kell on vahepeal saanud üks. Head kolleegid, Eesti Arstiliidu liikmed, külalised, on suur rau teid tervitada kaunil sügispäeval meie tavapäraselt saanud eetikakonverentsil, millega me ühtlasi tähistame siis rahvusvahelist arstieetika päeva, mis sel aastal see on 18. detsembril. 18. septembril. Üks suurimaid väljakutseid, millega Eesti tervised täna silmitsi seisab, on töötajate nappus. Sobivate kandidaatide vähesus ja pikaajaline väljaõppeprotsess tähendab seda, et iga kolleeg meie seas on sisuliselt hindamatu. Iga töötaja panus on kriitiline ja me peame hoidma igat spetsialisti. Kui arstiliit on seni keskendunud peamiselt töölt lahkumise välistele põhjustele nagu ebapiisav palgatase ja liigne töökoormus, siis täna oleme siia kogunenud, et käsitleda pehmemaid teemasid, töökeskkonna rolli ja kolleegide vahelisi suhteid. Just see pehme pool on aspekt, mida meie kooliprogrammid ülmavad kõige vähe. Umbes keskenduma enamasti ju akadeemilistele teadmistele ja tehnilistele oskustele. Heal juhul ka patsiendisuhtust. Ja sama oluline on oskus suhelda kolleegiga. Kolleegidega suhtlemine ei piirdu ju ainult sõnumitega, mida kirjutame. Mängib olulist rolli või mida edastame suuliselt. Mängib olulist rolli ka kehakeel. Suhtlemine toimub sageli pingelistes tööoludes. Pidevalt konkureerivad tähelepanu pärast teised sõnumid, kiireloomulised ülesanded. Ja meile kõigil on oluline, et tervist puudutav kriitiline teave jõuaks kohale selgelt üheselt mõistetavalt ja et ka kolleegid ja patsiendid oleksid nõus seda, oleksid valmis seda vastu võtma. Kui enamasti või paljudes ühiskondades on kombeks alustada võõrastega vestlust nii-öelda small talkiga, et me kõigepealt häälestume suhtlemisele, siis tervishoius peame olema valmis infot kohe vastu võtma. Me ei saa seda luksust endale lubada. Selline on lihtsalt töö iseloom. Rakenduv task shifting, ehk rollide kitsenemine ja ümberjagamine, on muutunud meie igapäevast tööd küll potentsiaalselt efektiivsemaks, aga teisalt peame suhtlema järjest enamate kolleegidega, võtma järjest suuremat vastutust, tegelema lisaks iseenda kontrollimisele ka meeskonnatöö käigushoidmise tulemuste kommunikatsioonikontrolliga. Need aspektid mõjutavad otseselt meie igapäevase töö kvaliteeti ning määravad, kas arstiabi andmine Eestis on jätkuvalt innustav väljakutse või pigem kurnav kohustus ja kiirte läbipõlemiseni. On selge, et tööõhkkonna paranemine ja hooliv suhtlemine kolleegidega aitab leevendada töökoormuse mõju ja tugevdada meie rahulolu. Loodame, et tänane konverents pakub teile kõigile kasulikke mõtteid ja lahendusi, kuidas keeruliste olukordadega toime tulla. Aidata nii endal kui meie patsientidel paremini hakkama saada. Et soovin teile kõigile meeleolukat ja innustavat päeva. Aitäh! Konverentsi juhatab doktor Indrek Koro. Ma annaksin siit kohat sõna talle. Tervist. Leeme ütles ära olulise punkti, mis puudutab tänast päeva. Arstide liit on olnud sedavõrd tubli ametühing, et arstide majanduslik huvid on sedavõrd hästi kaitstud olnud, et see ei kujuta endast enam põhjust meie tööturult lahkumiseks. Selgelt oli see nii 10 aastat tagasi, 15 aastat tagasi ennem seda, kui see on otses mõttes vaesus surus nii mõnegi kolleegi siit kuskile mujale tööd otsima. Täna on kätte jõudnud see aeg, kui me peame vaatama nüüd muid põhjuseid, miks näiteks osa kolleege, kes omal ajal on lahkunud, ei soovi enam tagasi tulla. Väga sageli me kuuleme, et selleks põhjuseks on töötingimused või töökeskkond täpsemini.
et õhkkond, kus inimesed töötavad, ei ole selline nagu sooviks. Arusaadavalt ei ole see teema, mida me suudaksime kuidagi moodi kollektiiv lepingu läbirääkimistel lauale tuua, sest see ei ole meie partnerite kuigi seega, see on koostöö teema otsapidi kindlasti, aga need probleemid saavad algus enne kõike meist endist. Ja nii nagu ikka probleemide lahendamine algab ennetusest. Ma arvan, et tänane koosolek või tänane konverents kujutab endast omal moel nagu esmast ennetust, primaarset preventsiooni, kus me teadustame seda probleemi, me räägime sellest, räägime nii kui asjad on, omavahel ja ausalt. Ja selleks, et paremini seda teemat valgustada, meil on kõigest 4 ettekandjat täna. Ja nendest 2 ainult on tohtrid, kui te olete märganud, siis õieti 3 küll. Ja kolmas tohtre tuleb meil sarnasest maast, nagu Eesti väiksest maast, Maltalt. Dr. Martin Balsan, kes räägib väga huvitavast kogemusest omal maal. Aga meil on ka psüholoog, kes räägib eksperdina sellest või ütleme inimtüüpidest. Aga alustame algusest ja võib olla, et mõnigi teist on juba sattunud kuulema doktor Priit Tohverit, kes on minu teada küll ainsa inimesena siin teinud uuringut teemal, miks arstid lahkuvad. Me just arutasime Malta kolleegiga, et seda oleks väga tore olema võrrelda sellega, et mis oli olukord 20 aastat tagasi. Me ei tea seda. Nii et Priidul on vihjega, võib-olla saame teada, mis 20 aasta pärast olukord valitseb. Aga hakkame pihta ja Priit, ole kena. Nii, tere kõigile ka minu poolt. Alustuseks ma tahaks tegelikult tänada Eesti Arstide Liitu, et te võtate vaevaks tegeleda eetika küsimustega meditsiinis ja et annate mulle võimaluse rääkida kaasa niivõrd olulisel teemal, nagu on arstide lahkumine Eesti tervishoiust. Tuli ka küsimus selle kohta, et kui ei tea, kuidas 20 aastat tagasi oli, et kuna minu artikkel on omajagu vastukaja tekitanud ka nende kolleegide seas, kes 20 aastat tagasi töötasid, siis nii mõnigi on tulnud mulle rääkima, et tead, 20 aastat tagasi oli veel hullem. Nii et asjad on paremaks läinud. Aga. Nii. Teil on võib-olla õigustatud küsimus, et kes olen üldse mina tulema teile rääkima arstide lahkumisest tervishoiust. Ja lubage, ma leevendan teie muret, kui ma ütlen, et minu sidemed meditsiinisüsteemiga on väga sügavad. Näiteks 2018 ma abiellusin arstiga. 2019 sain ma ise arstiks. Ja prioriteedid on mul alati paigas olnud. 2020 asusin tööle regionaalhaiglasse kvaliteedijuhina. Ja 2022 vaatasin ringi ja vaatasin seda ilusat pilti, mis me olime teinud oma rühmaga, et peaaegu pooled nendest ei tööta enam arstina. Ja 2023 ma avaldasin lahkumisinterviu, kus ma siis kirjeldasin natukene lähemalt neid põhjuseid, miks arstid meditsiinisüsteemist lahkuvad. Ja kuna see artikkel ei näidanud meditsiinisüsteemi just oma kõige paremast valgusest, siis nii mõnigi on minu käes küsinud, et kas ma enda last julgustaksin või lubaksin üldse arstiteaduskonda ja minu vastus on alati absoluutselt. Ma mitte ainult ei lubaks seda, vaid ma aktiivselt julgustan seda ja katsugud ainult mingit teist eriala valida sellepärast, et ma olen jätkuvalt 100% veendunud, et arsti töö on kõige vingem töö. Miks ta nii vinge on sellepärast, et sa saad päriselt aidata. Sa saad, nagu üldarst Aini seda ütleb, kui sa leiad, millega on tegu ja mis on mureks, siis sa saad päriselt aidata. Mitte kusagil mujal ei saa sa sedavõrd aidata, nagu arsti ametis. Ometigi, nagu me teame, ei ole olukord arstidega alati kõige ilusam. Erinevatest uuringutest, erinevatel ajahetkedel me teame, et
kusagil 40 kuni isegi 80% arstidest tajuvad läbipõlemise tunnuseid. Me teame ka, et arstkonnas on kõrgem suitsiidirisk kui üldelanikkonnas. Naisarstide seas on see isegi peaaegu 2 korda kõrgem. Ja me teame ka Eestis läbi viidud uuringute põhjal, et kusagil veerand meie arstidest, kes on lõpetanud arstiteaduskonna, ei tööta täna aktiivselt arstina. Ja see paratamatult teeb murelikuks. See teeb mind murelikuks kahel põhjusel. Esiteks teeb see mind murelikuks sellepärast, et arstid on minu kogukond. Ma olen lõpetanud teaduskonna ja õppinud 6 aastat 200 kolleegi kõrval. Ma just hiljuti vaatsin ringi oma lapse sünnipäeval ja avastasin enda üllatuseks, et kui välja arvata lapsed, siis mitte arste oli seal külaliste seas ainult 1. Nii et kui arstid kannatavad, siis see puudutab mind sügavalt. Nii et kui tänase ettekande jooksul ma vahel natuke emotsionaalseks muutun, nagu ma seda tegin harjutamise käigus, siis te teate miks. Aga tervishoiu korraldajana ei saa ma mööda vaadata ka suurest pildist. Ja see suur pilt on, et tänastes tingimustes on meil aastaks 2030 ligi 1000 arsti vähem aktiivselt tegevuses. Ja seda olukorras, kus meie patsiente ei jää vähemaks, meie patsiendid tegelikult muutuvad keerulisemaks ja nad on juba täna palju keerulisemad kui 10 aastat tagasi, samal ajal kui tervishoiu töötajate arv ei ole oluliselt muutunud selle 10 aastaga. Nii et põhjust muretsemiseks on. Aga ma lähen siin üle käsi mikrofonile. Lahkumisinterviu ei saanud minu jaoks alguse numbritest. Lahkumisinterviu sai alguse vestlustest. Mis tähendab, et iga kord, kui ma kolleegidega kokku sain, ma teadsin, et kui me oleme esimese klaasi veini ära joonud ja esimesed haiguslood läbi arutanud, et ma saan kuulda, mis on kõige värskem frustratsioon, mis minu kolleegide tööelule tooni annab sel kuul. Ja see oli sageli näiteks mingisugune probleem kolleegidega. See võis olla samapäraselt probleem patsientidega. See võis olla mingisugune ebaintuitiivne infosüsteem või muu töökorralduslik kiiks. Aga igatahes kõik see, mida ma kuulsin tegeliku lahkumisinterviu tegemise käigus, ei tulnud mulle üllatusena. Ma olin seda kuulnud aastat. Ma olin seda ausalt öeldes kuulnud sellest ajast, kui ma arstiteaduskonnas olin. Küll aga üks vestlus, mis mind tõeliselt üllatas, oli vestlus minu kursaaja Mariaga. Kui ta ühel päeval, nagu välkselgest taevast, tuli koputas mu uksele ja ütles, tead Priit, mul on haiglameditsiinis kõrini, ma ei taha ühtegi päeva siin enam olla ja kas sa palun aitaksid leida mul teise töökoha. Ja see olukord pani mind mõtlema, et võib-olla need frustratsioonid, mida ma olen kuulnud kõik need aastad, on midagi enamat kui veini kõrvale ventileerimine. Ja see tunne süvenes, kui ühtäkki selliseid arste, nagu Maria, kes olid oma kitli varna visanud, tekkis minu ümber suisa 5 tükki. Ma tundsin, et peaks vaatama sisse, milles on küsimus. Nii et ma otsustasin läbi viia intervjuusid. Selleks, et leida inimesi, ma viisin läbi küsitluse Eesti nooremarstide ühenduse meililistis ja sain sealt circa 23 vastust. Ühtlasi ma palusin, et need, keda ma sellest valimist kätte sain, et nad soovitaksid veel inimesi, kellega ma võiksin vestelda ja lõpuks ma viisin läbi 18 semistruktureeritud intervjuud. Ja miks 18? On lihtsalt sellepärast, et selleks hetkeks hakkas info minu jaoks küllastuma. Ma olen enam vähem ära tabanud, mis on selle probleemi kontuurid. Ma enam ei saanud väga palju uut infot. Ja nende intervjuude põhjal ma siis eristasin, mida ma kutsusin häirijat, ehk siis need asjad, mille puhul mulle tundus, et need võiksid panustada selle arsti lahkumissoovi ja ettepanekud. Ehk siis mida see arst ise soovitas, mida me võiksime teha teistmoodi tervishoiusüsteemis, et tervishoiutöötajatel oleks parem. Ja see pilt läks ühel hetkel päris kirjuks. Aga kui ma hakkasin vaatama häirijate klastrit, siis sealt ilmus enam vähem 3 suurt sammast. Ja need sambad olid kurnatusperspektiivitus ja toksilisus, millest ma kirjutasin lahkumisinterviu käigus. Ja kõigid nendest 3 ma natukene lähemalt teile täna räägiksingi. Esiteks kurnatus. Kurnatus on see, mida te kõik teate. Seda te näete silmaga. See tuleneb sellest, et meil on patsiente liiga palju ja tervishoiutöötajad liiga vähe. See näeb välja umbes selline, nagu oli Kadri elu, kes pidi mitmeid aastaid järjest töötama keskmiselt 250 tundi kuus,
selle hetkeni, kui nüüd ühel hetkel tundis, et sära kadus ära. See kurnatus näeb välja nagu Jürgeni elu, kes teadis, et iga kuu ta peab arvestama ühe valvega, mis sisuliselt kestab 80 tundi. Seda kurnatust tajus perearst Sille, kes ütles, et tema ei saa rahulikult lõunat ka süüa, sest ta näeb silmanurgas, kuidas kogu aeg vastamata kõnede arv kasvab ja kasvab ja kasvab. Aga kõige paremini võttis selle kurnatuse minu jaoks kokku Martin, kes mulle siiralt ütles, milline õnn see oli, et ta murdis jalaluu, sellepärast, et siis ei survestatud teda enam haiguslehelt välja tulema järgmist valvet tegema. Ja kui rääkida kurnatusest, siis ma eristaksin siin kahte tahku. On reaalsus ja on võimalus. Kui me räägime reaalsusest, siis see on see pilt, mis vaatab teile siin otsa. Ma vaatan, ma saan midagi näidata ka. Ops. Reaalsus on see, et meie elanikkond vananeb. Juba täna on meil viiendik populatsioonist üle 65 eluaasta. Tervena elame me 57 eluaastat. Reaalsus on see, et kui viimase 10 aastaga on meie patsiendid muutunud vanemaks, neil on rohkem kaasuvaid haigusi, nad nõuavad rohkem tähelepanu, ei ole meie tervishoiutöötajate arv oluliselt kasvanud. See hele sinine oli see, kus me olime 10 aastat tagasi, tume sinine on see, kus me oleme aastal 2021. Võrduseks see siin on Soome. Ehk siis võrreldes OECD riikidega, me oleme oma tervishoiutöötajate arvult tagumises kolmandikus juba niigi. Aga see on reaalsus. Ma ei saa haiglas istudes siin teie ees seistes väga palju midagi teha selle reaalsusega peale selle, et ma juhin sellele tähelepanu. Teine pool on võimalus. Ja see on see koht, kus mulle tundub, et midagi saaks teha. Ja esimene võimalus on see, et kui ma rääksin meie arstidega, siis nad ütlesid, et tead, ma küll sinule räägin sellest kurnatusest, mida ma tunnen, aga oma haiglas ma julgeks seda elusest teha, sellepärast, et haiglas sa lihtsalt ei vingu. Kõigil on raske. Ja ma nimetan seda võimaluseks sellepärast, et kui me sellest üle saaksime, me võiksime rakendada tegelikult Mayo Kliiniku esimest strateegiat läbipõlemise leevendamiseks, mis on teadvusta probleemi. Teine võimalus on see, et mulle nii mõnigi ütles, et tema juht ei tunnista kurnatuse probleemi, vaid vastupidi pisendab seda. Nõnda oli Martiniga, kelle osakonna juhataja ütles läbipõlemise seminari järgselt, et see on igav ja pehme teema. Ja see jällegi takistab meil rakendamast Maja Kliiniku teist strateegiat, milleks on kasutada juhtide edasi viivat jõudu läbipõlemise leevendamiseks. Kolmas võimalus on see, et me tegelikult teame kõik, kes te olete siin ruumist, te teate, et see, mida üks arst teeb oma igapäeva töös, ei ole ilmtingimata see, milleks ta läks arsti teaduskonda. Arst ei saa teha ainult arsti tööd. Ta saab, nagu arst Maarja ütles, ta saab olla ka sotsiaaltöötaja, laenunõustaja, hingehoidja ja palju muud. Ja see kõik ei ole võib-olla mõistlik. Võib-olla on teisi inimesi, kes võiksid seda tööd teha või võib-olla mõnda nendest töödest ei pea üldse tegema. Ja see võimaldab meil rakendada Mayo Kliiniku kolmandat strateegiat, milleks on muuta osakondade töökorraldust. Aga ükski üksik arst ei saa seda ise teha. Selleks ongi vaja kõiki need eelnevad kolme. Me peame teadustama probleemi, peame kaasama juhtajale, siis me saame muuta töökorraldust. Ja see viib mind neljanda võimaluseni. Ehkki oli väga palju need inimesi, kellega ma rääkisin, kes tundsid, et nad tahaksid muuta. Neil on ideid, mida võiks muuta. Nad ei teadnud, kelle poole pöörduda. Ja see viib mind teise juurpõhjuse juurde. Ma korra võtan lausu. Nüüd. Perspektiivitus. Kõikides minu juurpõhjustest on see kõige vastakameid tundeid tekitanud. Väga palju vaadatakse imestunult, et mis mõttes? Tervishoid. Eriala, kus elukestev õppe ei ole mitte ainult võimalus, vaid see on vajadus. Kogu aeg on me midagi õppida, kogu aeg meditsiin areneb, kuidas see saab olla, et meie inimestel on mingisugune perspektiivitus. Ja see on see koht, kus ma tuletaks teile meelde, et perspektiivitus ei ole objektiivne. See ei ole nagu lauajalg või nabasong. Me ei saa seda katsuda ja mõõta ja me ei saa öelda, et kui me seda ei näe, et seda ei ole olemas. Perspektiivitus on tunne. See võib olla kõik maailma arenguvõimalused. Aga kui sa ise ei tunne, et sa arened, siis sa tajud, et sa seisad paigal. Me ei saa eitada inimestele nende tundeid. Ja see, mida nad tunnevad, need arstikele, ka mina rääkisin,
on see, et järgmised 30 aastat nad teevad täpselt sama asja. Nüüd, mis on selle tunde taga? Suures pildis on seal kolm asja. Esiteks on see, kus me lõpetasime eelmise teemaga. Nad tunnevad, et nad ei saa midagi muuta. Neil on küll ideid, kuidas muuta ravikäsitlus, kuidas muuta töökorraldust, aga nad ei tea, kuhu pöörduda. Maria, kes on siin esimese tsitaadi autor, rääkis mulle toreda loo, kuidas temal oli osakonnas kohviaparaat katki. Mitmed aastad oli katki ja ei parandatud ära. Ja lõpuks ta nagu läks osakonna juhataja juurde ja ütles, et kuule, kas ma saan ise aidata kuidagi, kas ma saan kusagile kirjutada? Osakonna juhataja ütles, talle ei sina küll ei kirjuta kusagile. Ja kui ta ei saa isegi kohviaparaati parandada, siis mida ta üldse muuta saab? Teine osa perspektiivitusest on tunne, et sa ei arene. Ja ma saan täiesti aru, miks see tekitab küsimusi, sellepärast, et otse loomulikult ja eriti noorem arstidel on väga palju ruumi arenguks tervishoiusüsteemis. Aga ma saan ka täiesti aru, et kui sa töötad sellise koormusega, nagu näiteks töötas Kadri, sul ei ole aega, et astuda samm tagasi ja vaadata, kui palju paremaks sa oled saanud. Seda rolli täidavad maailmas mentorid, juhendajad, õpetajad. Ja väga paljud, kellega mina rääkisin, ütlevad, et seda rolli nende elus ei täida keegi. Kuni selleni välja, et üldarst Anni ütles mulle, et oli nii tänulik nendele üksikutele kordadele, kui ta sai oma tööle tagasi, et isegi ei lasknud ennast segada, kui selle käigus sõimata sai. Ja viimane põhjus, kust tuleb perspektiivituse tunne, on see, et paljud arstid, kellega ma rääkisin, ei tunnud, et nad oleks muutmas maailma oma patsientide jaoks paremaks. Nagu ütles üks perearsti keskuses töötav arst, tema perearsti keskuse patsientidel olid kõigil sellised probleemid, mida ei saa lahendada. Ja täpselt sama tunneb see emoarst, kes 2 tundi järjest teeb ainult telefonikõnesid selleks, et leida oma patsientile voodi kohta, kuniks valve saab läbi. Täpselt sama tunneb see sisearst, kes terminaalse patsiendi viimastel elupäevadel lihtsalt hoiab teda elus, selle asemel, et võimaldada tal surra oma lähedaste keskel, nagu ta teab, et see patsient tahaks. Ja mitte ainult ei ole meil tunne, et me ei saa aidata nii palju, kui me tahaks, ja me ei saa patsienti teha õnnelikuks, nagu me tahaks. Artikelega ma rääksin tõid ka välja, et samamoodi see suhe patsientilt arsti suunas ei ole nii hea, kui see olla võiks. Et nagu ütles perearst Sille, ebameeldivad interaktsioonid patsientidega ei olnud küll enamuses, aga need oli iga päev. Ja tal on kurb teha seda tööd, kui ta peab kogema patsientide sõimu, mis viibki teda lõpuks selle tundmusele, mida ta nägite avaslaidil, et mis ma seda teen ja kelle jaoks ma seda teen. Et kui suhe patsientidega kannatab, siis kuhu meil pöörduda on? Ja vastus on otse loomulikult üksteise poole, oma kolleegide poole. Keegi teine ei mõista teist arsti nii hästi kui teine arst. Ja see viib mind kolmanda juurpõhjuse juurde, mida ma nimetsin toksilisuseks. Ma panin toksilisuse juurde küsimärgi mitte sellepärast, et ma kahtleksin selle olemasolus, vaid sellepärast, et see sõna ise tekitab natukene väärkujutelma, milles on selle probleemi tuum. Kui me kuuleme sõna toksilisus, siis me kujutame ette umbes seda pilti, mida me siin näeme, et on üks inimene, kes on jube kuri, enamasti ta on kirurg, nagu siin pildi pealt on näha, ja ta teeb kõigi elu põrguks. Ja sellised inimesi on. Nagu näiteks oli Maari osakonna juhataja, kes ütles avalikult, et tema on rassist ja tema peab inimeelusid rämsuks. Aga see ei ole enamus. Enamus interaktsioonid, mida minu intervjueeritavad kutsusid toksiliseks, on tegelikult palju igapäevasemad. See on, nagu näiteks ütles Tairi, peaaegu igas valves sain konsultantidelt sarkastilisi ja sapiseid kommentaare. Seepärast, mida aeg edasi, seda vähem ma tahan kasutada seda mõistet toksilisus ja liikuda rohkem selle mõiste suunas, mida kasutavad britid NHS-is. Tähendus on tegelikult sama, aga kõla on teine. Ehk siis britid kasutavad selle jaoks mõistet incivility, mis tõlkes võiks olla näiteks lugupidamatus või ebaviisakus, jämedus või inetus. Sellepärast, et see manab ette korrektsema pildi sellest, mida tajuvad inimesed meditsiinisüsteemis. Näide lugupidamatus, mida minu intervjueeritavad tajuvad, on näiteks see, kuidas juba 6. kursuse praktikumi ajal nad nägid, kuidas kolleegid räägivad teisi kolleege taga ja nad teavad absoluutselt iga inimes, kellest räägitakse. Näide lugupidamisest on see, mida tajus Sille, kui ta kolleegide seas kogu aeg kuuleb, kuidas peremeditsiini arstid on rumalad ja mitte millekski muuks ei kõlba. Ja kus juures seda muret ei toonud välja ainult perearstid. Seda teid eriarstid täpselt samamoodi välja, kuidas see neid häirib,
et perearsti kirutakse. Lugupidamatusest näide ja kus kõige rohkem neid näiteid tuleb, on konsultatsioonid. Nagu näiteks Eerika, kellel oli juhtum, kus konsultant ütles lihtsalt ei ja pani toru ära. Ja see on tegelikult uskumatu. Ma just vaatsin uuesti oma neid kaarte ja nägin, et mul on nii palju näiteid kehvades konsultatsioonidest. Ja mulle tundub, et see on mingi asi, mis on mingil määral Eesti eripära, sest et kui ma olen rääkinud nende arstidega, kes Soomes töötavad, siis nemad ütlesid mulle, et mitme aasta jooksul oli neil ainult üks interaktsioon, mis oli natukene sapine ja see oli Eesti ortopeediga. Ja sellel lugupidamatusel on hind. Kui on töökeskkonnas mõõdetud lugupidamatuse mõju meie töökusele, meie loomingusele, siis on leitud, et need langevad 20-30%. Me oleme vähem efektiivsed, kui me kogeme midagi lugupidamatud. Ja kus juures mitte ainult enda suhtes. See statistika, et me oleme 20% langenud efektiivsusega, tuli olukorrast, kus tegelikult inimene nägi kellegi teise suhtes lugupidamatud käitumist. See ei olnud üldse tema poole suunatud. Aga need inimesed, kes kogevad endale suunatud lugupidamatud käitumist, 80% nendest ütlevad, et nad kaotavad aega selle interaktsiooni üle muretsemisele. 63% hoiduvad pärast sellest kolleegist ja sellel on väga oluline tagajärg tervishoius. 48% langetavad oma tööpanust, 25% elavad kellegi teise peal välja, 12% lahkuvad. Ja seda me teame tegelikult ka teistest uuringutest. Toksiline töökultuur mõjutab lahkumist oma töökohalt 10 korda rohkem kui rahulolematus palgaga. See on kõige võimsam mõjur üldse kellegi otsuse juures lahkuda. On ka mõõdetud lugupidamatuse mõju tervishoiule otseselt. On tehtud randomiseeritud uuringud isegi, kus simulatsioonis oli ühel grupil oli juhendaja, kes natukene nöökas ja togis need inimesi, keda ta juhendas. Ja teisel oli siis tavaline juhendaja. Ja need, kelle juhendaja näitas üles natukene lugupidamatud käitumist, tegid rohkem diagnostilisi ja protseduurilisi vigu. Ühe anesteesiaja puhul leiti, et tema efektiivsus langes 33% ja kus juures ta ise ei tajunud seda. Ehk siis me ei saa kohati isegi aru, kuidas lugupidamatus vähendab meie panust. Ja loomulikult me teame juba aastakümnete tagustest uuringutest, et lugupidamatud töökeskkonnad vähendavad ühte väga olulist asja meditsiinis, mis on vigadest rääkimine. Ravivigu raporteeritakse kuni 10 korda vähem nendes keskkondades, kus esineb lugupidamatust. Ja me teame, et me mitte ainult ei räägi nendest ravivigadest vähem, vaid me ka teeme neid ravivigu rohkem. Sellepärast, et üks kõige sagedasem veatekke koht meditsiinis on kommunikatsioon. Ja kui me ei julge inimestega rääkida, me ei taha nende poole pöörduda, siis me hakkame tegema vigu. Täpselt nagu tajus Maarja, kes COVID-i tipphetkel nägi, kuidas kogu aeg patsiente saadeti tema juurde alle siis, kui nad olid kopsuturses ja käed olid sinised, sellepärast õde ei julgenud eelmist arsti kutsuda. Õde julges alles siis tulla, kui Maarja tööle tuli. Ja vaikimisel on oma taks. Mitte ainult patsiendile, vaid ka tervishoiutöötajatele. Kui me vaikime ja ei julge rääkida ravivigadest, nagu näiteks tõi välja arst Jürgen, siis sa püüad ise vigu veelgi enam varjata ja järelikult sa ei õpi nendest vigadest, sa ei saa paremaks. Samamoodi, kui meil ongi ettepanekuid ja asju, mida me tahaksime paremaks teha töökeskkonnas, aga me ei julge sõna võtta, siis järelikult need asjad ei lähe paremaks. Ja kui ühel hetkel me tunneme, et me oleme ikkagi nii kurnatud ja nii läbi põlenud, et peaks kellelegi rääkima, siis minu intervjuud näitavad, et me ei julge seda teemat tõstatada. Ja haigla kvaliteedijuhina või endise kvaliteedijuhina ei saanud ma vastu panna kiusatusele teha üks skeem. Ehk siis, kuidas toksilisus mõjutab tegelikult kõiki teisi juurpõhjuseid? Ehk siis, kui meil on toksiline töökeskkond, see paratamatult tekitab vaikimise kultuuri. Me ei julge rääkida. Me ei julge välja tuua oma ettepanekuid asjade parandamiseks. Ja kui meil on ka muresid, me ei julge nendest rääkida. Ja see tähendab, et need asjad, mida me parandada tahaksime, ei parane. Ja need mured, mis meil on, need kuhjuvad. Kui mured kuhjuvad, need tekitavad kurnatust. Kui midagi ei muutu, see tekitab perspektiivitust. Otse loomulikult, kui midagi ei muutu, siis täpselt samamoodi saab kurnatus, sest enamasti need asjad, mida me muuta tahame, on need asjad, mida me teeme üleliigselt, mis me peamegi muutma. Ja muidugi ei saa mööda vaadata sellest, et kurnatus panustab toksilisusesse.
täpselt samamoodi nagu toksilisus kurnab inimesi. Aga minu väide on, et me oleme oluliselt paremas positsioonis, kui me üritame adresseerida toksilisust või lugupidamatust, võrreldes sellega, kui me üritame minna lahendama kurnatust. Ja mul oli sel teemal õnn teha üks vestlus Bob Claiberiga. Bob Claiber on Imperial College Trustee pediaater. Kes Imperial College ei tea, siis see on see koht, kus kuningannad käivad oma lapsi sünnitamas. Nii et Bob Claiber on suur esi. Ja kust mina teda tean on sellepärast, et ta on rajanud sellise liikumise nagu kindness in healthcare, ehk siis rahvusvaheline lahkuse liikumine tervishoius. Ja mul oli õnnestus temaga pooltundi vestelda ja ma küsisin temalt selle küsimuse, mida ma olen nii palju kuulnud ka ise, on see, et okei, et sa räägid, et lahkus teeb kõigi jaoks töökeskkonda paremaks, aga kas ei ole ka tõsi, et parem töökeskkond loob meile head tingimused, et olla lahked? Et kas ma üldse saan eeldada, et minu arstid, kes on niivõrd koormatud, et nad käituksid kuidagi lahkemalt oma kolleegide või oma patsientide vastu? Ja Bob mõtles sellele teemale ja ta vastas mulle, et jah, need asjad on seotud, aga võt erinevalt sellest kurnatusest ja läbipõlemisest lahkus on valik. Ma ei saa valida homme, kui palju patsiente minu uksest läbi tuleb. Ma ei saa valida oma demograafiat, aga ma saan valida, kuidas ma reageerin oma töökeskkonnas. Ja võib-olla see läbi mul on võimalik ka mõjutada kõiki neid teisi juurpõhjuseid, nagu on perspektiivitus ja nagu on kurnatus. Nüüd lõpetuseks. Asi, mida minu käest on mitu korda küsitud pärast lahkumisinterviud, on see, et kas asjad ongi siis nii halvasti? Et räägid siin sellest, kuidas käitudakse koledasti ja kuidas midagi ei muutu ja patsienti aidata ei saa, et, noh, et kas tõesti on nii. Ja minu vastus sellele küsimusele on, et ilmselgelt see, mida ma siin kirjeldan, ei ole reaalsus kõigi jaoks tervishoiusüsteemis. See ei ole kvalitatiivse uuringu point. Kui ma leian, et minu intervjueeritavatest 6 inimesel esineb toksiline töökeskkond, see ei tähenda, et 30% Eesti arstkonnas töötab toksilises töökeskkonnas. Ja kui te tahate, te võite isegi kujutada ette, et kõik see, millest ma teile täna rääkisin ja millest ma lahkumisinterviuus kirjutasin, on puhas jama. Ehk siis, et seda kogevadki ainult need 18 arsti ja kõigi teiste jaoks on elu tegelikult lill. Aga ma hoiataksin sellise mõtlemise vastu. Sellepärast, et iga kvalitatiivse uuringu valideerimiseks on hästi olulisel kohal seda puudutava populatsiooni tagasiside. Ja tagasiside, mida mina lahkumisinterviule sain, on julgustav minu jaoks. Ehk siis lahkumisinterviu on kaugelt kõige pikem asi, mida mina kunagi kirjutanud olen. Ma kahtlustan, et see on pikem kui referaat pseudomonasest, mida ma tegin mikrobioloogias teisel kursusel. See on enam kui 10 000 sõna. Puhas kuulamisaeg selleks on peaaegu 2 tundi, lugemisaeg on tugevalt üle 60 minuti ja tänaseks on sellel artikkel üle 80 000 unikaalse lugeja, olles sellega siis levila teine kõige loetum lugu läbi aegade. Ja mis on veel hästi tore mul näha on see, et kui vaadata veebilehe statistikat, siis inimesed, kes avavad lahkumisinterviu, keskmiselt lõpetavad 54 minutit hiljem. Ehk siis, kui sa võtad arvesse kõiki need inimesi, kes kogemata klikivad ja kohe ära lähevad esimesel sekundil, 54 minutit on tohutult pikk aeg, see on absoluutne rekord levil ajaloos. Ehk siis inimesed, kes on hakkanud seda lugema, üldjuhul lõpetavad selle, sellepärast, et midagi selles neid kõnetab. Ja kui midagi nende arstide lugudes kõnetab, siis järelikult meil on minu meelest põhjust rõõmustamiseks, sellepärast, et on midagi, mida me saame paremaks teha. Nagu ütles üks osakonna juhataja, kes minu teada on väga hea osakonna juhataja juba niigi, see artikkel julgustas teda, innustas teda olema parem juht. Ja see lõpuks ongi lahkumisintervjuu eesmärk. See ei olnud kunagi heidutada või heietada selle kohta, kui halvasti kõik on, vaid see oli näidata, et võib-olla me saame midagi paremaks teha oma tervishoiu töötajate jaoks. Nii et ma väga tänan, et olete sellise konverentsi kokku kutsunud, sellepärast, et see annab mulle usku, et me tõepoolest saame liikuda veelgi enam paremuse suunas. Aitäh! Suur tänu. Meil on praegu aega, et esitada üks või kaks küsimust koha peal. Kas on kellelgi soovi? Doktor Lehtmets, palun.
Ma annan sulle mikrofoni, sest et vist praegu läheb see lugu ka linti. Ja teadmises kõigile, et tänast üritust on võimalik järgi vaadata mõne aja möödudes Arstide Liidu kodulehel. Aitäh, väga hea ülevaade oli. Väga sümpaatne alati, kui niimoodi toonis rääkida, siis kõik tunnevad, kuidas kõnetab. Sellepärast ma küsin provokatiivselt. Et need näited, kes sa tõid, kui sa peaksid hindama paljud nendest inimestest, ma küsin nii provokatiivselt. Mina väidan, et 60% nende probleemidest tuleneb nende seest ja nende lapsepõlvest ja mitte nende töökeskkonnast. Vaidle vastu. Mina väidan, et me ei saa endale lubada sellist fatalismi. Sellepärast, et kui me ütleme endale, et need inimesed ei teos hukkule määratud, siis kuidas me seda saame endale Eestis lubada? Me just näitasin statistikat, kus 10 aasta pärast meil on 1000 arsti vähem. Üks asi, mis annaks seda leevendada, kus juures üks mõjusamaid faktoreid, oli see, kui 90% lõpetanutest tegelikult töötaksid tervishoiusüsteemis. Mina, kus juures ma kõikide inimeste puhul alati rääksin nendega ka sellest, mis on nende soov olla arst, kus see tuleb, mis on nende motivatsioon ja mina ei leidnud seal kedagi sellist, kelle puhul ma ütleks, et ta üldse sattus valesse kohta. Ma kindlasti ei tunne seda enda puhul. Kui mina tulin arsti teaduskonda, ma lõpuks ometi tundsin, et ma olen kodus. Ma enne tulin ajalu teaduskonnas, kus ma tundsin ennast täieliku võõrkehana. Ja ma väidan, et kui meil on 6 aastat aega inimesega, et teda mõjutada, jääma Eestisse töötada arstina ja me ei saa sellega hakkama, siis on probleem meis, mitte nendes. Aitäh. Palun. Aitäh, minu jaoks oli ka väga hea ülevaade, aga see käsitles arstide probleeme. Et ma tahtsin küsida, et kuna me töötame suuremates meeskondades ja see task shifting on aga jõuliselt tulemas igal pool tervishoid, et kas sa tead ka sellest, et mis mõjutab enam õdesid siis valima teisi elukutseid? Ma ei saa siiralt rääkida, et ma tean, mis mõjutab õdesid. Mida ma saan öelda on see, et minu pool on väga palju pöördunud õdesid ja emma-emmad ei öelnud, et meil on täpselt sama mured. Ja eks ma näen seda ka, et ma näen seda ka regionaalhaiglas oli mõnda aega tagasi, polikliiniku õe ülesanne oli umbes, et panna paper alla ja siis nagu täita dokumentatsiooni, sa ei kasuta mu õekraadi selleks. Kindlasti on oluliselt rohkem, mida õed saavad ka teha. Aga mida ma tahaksin väga näha on see, et õed tegelikult süveneksid just nimelt enda töötajate vaadetesse sellepärast, et alles siis me saame tervikpildi. Ja kas ei ole mitte nii, et kui me räägime toksilisest töökeskkonnast, inetu sõna, mürgine töökeskkond, ei ole vist parem, aga me räägime lugupidamatusest. Jah, et me räägime keskkonnast, see õhk on läppunud, kus me töötame üks kõik. Kas sa oled õde, oled sa tohter, oled sa keegi kolmas, et ma arvan, et see tingimata mõjutab kõiki. Vähemalt kõik seda tajuvad, et, aga see on tõsi, et ega vist uuringud ei ole, eks ole. Seda, kui paljud Eesti töötajad tajuvad toksilist töökultuuri näiteks või lugupidamatu töökultuuri, mina ei ole näinud. Ma olen isegi küsinud, et kas keegi on midagi sellist teinud. Kes väidetavalt omab sellist statistikat, on vahetused platform. Nemad käivad meil korduvad ukse taga müümas ennast, et vaata, meile julgetakse anonyümset tagasisidet anda selle kohta, mis sind häirib praeguse töökeskkonna juures, aga ma ei ole näinud ühtegi uuringut selle kohta. Küll, aga need artikelega ma rääkisin, paljud tõid välja seda, et neile tundub, et see, mida nemad tajuvad õed mitmekordselt rohkem. Suur tänu. Kas on veel küsimusi? Meil on veel natuke aega. Palun. Kui palju nende vastanud arstide seas oli, kas seal oli ka mingi põlvkonna trend tuli välja? Et näiteks nooremad arstid enam ei talu teatud lugupidamatust. Minu valim oli tegelikult kõik võrdlemisi noor. Ehk siis kõige pikema staasiga töötaja oli mul kusagil pärast eriarsti kraadi omandamist töötanud kusagil 5 aastat, nii et nad on kõik nagu nooremapoolsed. Nii, ma ei näe ühtegi kätt enam püsti tõusmas. Ma tänan Priit väga siin selle väga sobiliku sissekande eest ja väike valuraha ja kompensatsioon selle aja eest. Nii, head kolleegid, teeme nüüd natuke keelekümblust ja üritame nüüd võõrkeeles hakkama saada. Dear colleagues, I have a great honor and pleasure to introduce you my, which just counted, I guess, some 20 years at least. We've been together in standing committee of European doctors
with Dr. Martin Balzan. He's from Malta. I have to apologize that our Maltese language is pretty poor, and that's why let's try to manage in English. I mean, apologizes as well, but probably you don't understand so much what we talked here, but short level, I will describe you. We have a plan to take a final board here and this we will do in English. So, and then of all questions, if we have time, you can ask right now after the presentation, or you can also leave it to the end. So a few words. I think Malta became a very popular tourist target for many Estonians. I've been a few times in Malta. Malta is one third of Hiiumaa. I mean, it's pretty understandable. Population in Malta is 500,000, a little bit more. And as I understood, you have 2,500 physicians working in. So, but anyway, I leave it all to you. The reason actually why Martin is here is that the guy who is coming from the small country, Martin is, by the way, as well, a president of Maltese Medical Association for many years already, and he's also a vice president of Standing Committee of European Doctors. So, but very often the problems in tiny countries are pretty much similar, not to say the same. And also the one of the aspects what Preet told us that very many junior doctors feels no perspective. This is at least it used to be a problem in Estonia as well. So and this is particularly to introduce your presentation, which because I know a little bit that at Malta has get a pretty nice solution in that field. So floor is yours. Thank you, Indrek, for your invitation. Thank you to the Estonian Medical Association and its president for their invitation. Just to specify a bit, currently, as vice president, my portfolio is health workforce issues, and my job is to prepare documents and interact with European institutions. So, so that's the title that Indrek gave me. So, I've been the president of the Medical Association since 2001 of Malta. And next slide, please. And do I move it myself? All right. Clicker. So just to tell you, please roll back. I'm in the Medical Association since 1997. I was a council member. I became president in 2001. And this is because we were living in chaos. That means our health workforce was nearly down to 400 doctors, not these 2,600 I'm describing today. So what we did is we did two studies. One is just measure, what's going on? How many are leaving? How many are staying? How many are coming back? And then qualitatively, we asked them to tell us why they're leaving and why they're not coming back. So this I have to aim. Where do I? I'm trying all the buttons. It's here I'm seeing it, but not on the screen. Okay, so just to give you an idea, at that time, we were stupid enough that our university was taking 60 students every 2 years. That's an average of 3 per year. But not only that, so this study, we went back and studied 10 years from 1992 to 2001. And we had 148% who stayed,
44 the rest went abroad, but only 7.5% returned. So not only was it bad, it was getting worse. So that's so by career, it was bad in the hospitals, but really bad for family doctors. So nobody was becoming a GP. So not the hospital, it was bad for doctors in family medicine. It was getting even worse. So this is just to show you these 60 doctors who are graduating every year. Most of them, the dark green, were going and never coming back, while the red or the green are those who stayed. So the last 2 years, it's a bit of a study. The years of follow-up are less because we did this study in 2006, but in my opinion, it's the same trend. It's just we didn't follow them, we followed them for a shorter period. So what we did, we asked them, why are you leaving? Why are you leaving? So the questions were 0, not important, 5, very important. So are you leaving for a better lifestyle? Not important for them. We have a very nice lifestyle in Malta. It's a very nice place to live in, nice weather. You're always with your family, you have nice entertainment, so it's a nice place to live in. So that's not why. Better environment, it's true, we got lots of cars. But remember, even though we have small land, we have a lot of sea. We have our sea, which belongs to us, is as big as for us. So we have a lot of sea. So if you want to get away from Homo sapiens, you need a boat. So family ties, they're not going because they have trouble with their mother and father or they're being beaten up by somebody in their family. That's not the reason. So what are the reasons? And now let's look there. Opportunities for training, nearly all of them. There weren't enough opportunities for training in Malta. What about the quality of training? Now, this is nearly 20 years ago because now it's the opposite. The situation in Malta is much better than the UK. The UK junior doctors have now strike after strike because they can't take it anymore. I know the feeling because we were there. So the doctor said, we are going for training and we want quality training. We don't want mediocrity. We don't want quick fixes. Give us good training. That's what we want. And of course, better pay. Now, I will tell you how much we earn now, and then I will tell you how much they earned at that time. So, opportunities for career progression. It's useless becoming the best specialist in the world, and you remain a junior assistant. So once you train and you get your skills, this is, I think, every single doctor who is keen on his career, once he learns, he wants to practice what he has learned. And that gives him job satisfaction. His interaction with patients gives him job satisfaction. So we asked them some qualitative comments. I have staked here for the purposes of relationship. That means my partner is still in Malta. That's why I'm here. But as soon as he finishes, I'm going as well. 90% of my work consists of being a nurse, a porter, a cleaner, and a secretary. It's not worth for me to stay here for 10% of working time, being underpaid and not respected. So this is a feeling among many Korean doctors. They do a lot of menial tasks that no other doctor wants to do. And there's so much of it on top of a lot of work that overall they get overwhelmed and they get fed up. My biggest complaint is the most frequent duties. So if your working hours are long and your shifts are very frequent, apart from being squeezed, you're getting tired. So in Italian, they call it that not only do you beat me up, but you have a secret girlfriend as well. So they say, sopracorna bartana. So it's really bad. In conclusion, so please offer us training. So they gave us one positive. Please offer us training. In conclusion, the reason why I would consider going are better hours, working conditions, and training. Ranking of above, more respect for doctors, better working conditions, better working hours. So they're giving priority to the quality, to the job satisfaction, rather to the
ours, even though, my opinion, they are interrelated. So what was happening? This is the downward spiral. So the more doctors leave, the more you get fed up, because there's the same amount of work, less hands on deck, less same work, more work, less doctors, and it gets worse and worse and worse. And this is, let's say, if you ask me, what have you achieved in the last these 24 years you've been in the medical association, is reversing the brain drain, having it the other way around, to reverse this chaos. So what's their wish list? It was very simple. High quality training programs, good salary and working conditions. Sorry, that's my omission, my spelling mistake. But once I finished my training, I want to practice my profession at the level that I am competent. So don't block me as a junior assistant while I have the qualifications to become a professor. So I told you I started as the general secretary in 2001. 2004, certain thing happens. Malta becomes a member of the European Union. So we started saying, using the slogan, once we're Europe, we want European standards. $500 million university hospital, $500 million in 2004 is nearly $1.5 billion today. It's much more. So, and we in the government wanted to open this hospital, and we had a new collective agreement. Now, I used to make propaganda saying that, listen to the government, you're spending money on the hospital, but you're being very, very stingy on the manpower. So you're buying a Ferrari, but you're saving money on the fuel. It doesn't make sense. You have to, if you're buying a Ferrari, show off your Ferrari and make it work. So gross investment in infrastructure took place. And I convinced the government to put a lot of money into creating a structure for postgraduate training. And my, what do you call it, my objective or my wish list was that training in Malta must compare with the best European countries. I don't want mediocrity. I don't want easy solutions. We need to have training which is comparable to the best European countries. And that needs structure, needs buildings, it needs bureaucracy, it needs to be done in a proper way. In fact, we got some European money for European projects to develop it. 2021, just to tell you, we had the effect of Brexit. Because of Brexit, we had some doctors leaving because they wanted to leave before the British shut the door. So. But overall, and the other thing which happened, we are now producing 120 doctors per year, not 30 per year, which is four times as much. Now you tell me, did you lower the standards? No, we did not. Lower the standards. We had a very stupid numerus clausus. Even if you have super grades, the university is taking 50. You're the 50. You're 60. You're the 61st. Bye bye. Apply next year or apply in 2 years' time. So this standard has not gone down. It's a question that is no longer an elitist approach. So if I look today, we have enough doctors. We have a couple of specialties which don't have enough doctors, which are anesthesia and oncology and radiology. Oncology, sorry, is not very popular. I don't know, it's not at least in Malta. But anesthesia and radiology, there's lots of private practice. So they're not very keen to take a lot of trainees. This is my interpretation. You know, they protect their own bread. Now, this is a CPME policy. It's a CPME slogan, which I have taken up. When we went, the European Commission is very active on, it's a priority for all the countries, health workforce management and having enough health workforce. And WHO made a big meeting in Tallinn. It has a document which is 30 pages, but this is written in jargon. And I said, let's make it simpler. We need more, better and happier doctors. So,
So my solution for the Europe's world can be encapsulated in these three. We meet more, better, and happier. So this is the slogan of the standing of the standing committee of European doctors. Now, more doctors. Definitely, we do not want to compromise the standards of basic medical education. So quoting Kamala Harris, we're not going back. All right? So ideally, countries should plan to be self-sufficient in the long term. So you have to see how much the population is increasing. And many times, the demography is changing. We have lots and lots of people who are living longer. And even though the population is not increasing, the demand for health services, patient expectations always increase. So you need proper demographic planners to tell you. I saw a graph which was in Estonian, but I think that's what you are projecting, that you need proper demographic planning on what are the demands and how many doctors and healthcare professionals you need. I come to that number because it is the chimera. Nobody knows how to calculate that number in reality because we have a lot of variables which are missing. Ideally, and this is when we had this conference with the European Commission, how many doctors? So in our document, we are suggesting in the standing committee 5.5 doctors per 100,000 population on the register. But really, really, that's a chimera. They might be in some other country. They might be doing something else. They might be, doing another job. They might not be working as a doctor. And, ladies go on maternity leave. Some people work part-time. So what the currency should not be the old Maltese lira or the currency, it must be the euro, which is number of feet on the ground, full-time equivalents. So how many full-time equivalents, feet on the ground? You tell me you've got one doctor on study leave, one doctor on vacation leave, one doctor is having a career break, you're on your own, Dr. Balsam, but you have three doctors. In theory, but in reality, you need the feet on the ground. So 4 to 4.5, so do we have any scientific evidence for this? Not really. But what we can say, and we'll show the next slide, that the countries who have those numbers, let's say Sweden or countries who have those numbers, they're not, their health system, their doctors are not desperate. I can say, case where my past is our control, with 2,400 doctors or about 2,000 full-time equivalent, they're much better than the 400. I can feel it, I can see it, I've lived through it. So, but if you ask me, do you have a scientific study to back your numbers? No. It's just an approximation. So we move on now. This is data from Eurostat for 2021. There is data from the Council of Europe. There's OECD. From OECD, which is more recent, it goes back to 2023, so we don't yet have data. So, but if you see Malta is there, 4.4. These are not doctors on the register, doctors who are practicing. They are not full-time equivalents. So doctors who are in the country and practicing. If you look here, down here, I don't want to cover it, 1-to-1 estimates. That means Portugal, Greece, Portugal, and Finland, physicians licensed to practice. So where's Finland, which is usually your comparison? So Estonia, at least at present, according to this data, is below the wish list. Malta is somewhere around the wish list, but there are countries who have more doctors than us. So which, in my opinion, in Malta, we should keep on going with 120 doctors per year, 100% entry into medical school per year, because the chances are that the demand for health services is going to increase and not decrease. Now, coming back, our doctors, they were leaving, they said, working conditions. Now, the dirty word is money. But money talks. So money makes a difference. It's not everything,
I agree. You know, Jesus Christ told the devil that man does not live on bread and water only, but whatever fills his heart. You understand? So but money, bread and water are still necessary. So the average take-home pay in Malta, this is supposed to be a secret. You know, our collective agreement is a classified document because of the other union. So a doctor who just graduated yesterday, he works 48-hour weeks and he gets 3,500 netto. Somebody might, it is every 4 weeks after taxes. $7,000 would be somebody like me at the end of his career. I'm 62. I will be retiring in 2 or 3 years' time from clinical practice. So if you're at the top of the chief food chain, that's what you get netto every 4 weeks. Just for comparison, in 2004, my salary was 1,300 euros every 4 weeks. Do you understand? So this is a lot of money, a big difference. So working condition. Now, total number of hours on the job. How many unsocial hours do you have? Are you satisfied on your job? I think in the previous lecture you were discussing community spirit and aggressive behavior. So it's part of the job satisfaction. Work-life balance. If you have children, you have to spend time with them, give them a proper upbringing. So at this part of the joy of life, in my opinion, my children have just completed their specialist training. One is a nephrologist and the other is a geriatrician. They definitely didn't want to become pulmonologists like their father. So intensity of work and sufficient time to rest. Now, it depends. So if I go and I've got a patient every 30 minutes is one thing. If I have a patient every 5 minutes is a different thing. And secondly, you can't work. There's a limit. You need rest. So rest is part of your working condition. So the key word here is retain doctors. It's not only that you produce more. You have to retain them. And to retain them, they have to be happy. To be happy, they must enjoy their job and they must be well paid. So retention policies are very important, that they come to work and they enjoy their profession. And when they enjoy their profession, they tell the young students, it's fun to become a doctor. No, don't get anywhere near because it's a very shitty life. We don't want them to tell them that. So now, if you notice, when we asked the doctors in 2004 why they were leaving, they made big emphasis on training. So one thing which I need to clarify, but it's another slide. We have three streams. We have doctors who run the hospital, who are in hospital administration, who are administering the service. We have doctors who run the training, and they are completely different people. And then we have the clinicians. So we work usually in teams of three. We work in teams of three. So that I'm usually working as this taking responsibility. I have a middle grade trainee and a junior grade trainee. But who is it now? All the specialists, they get 7,500 euros a year because they are trainers. But this is checked. If the trainees complain that you're not teaching and you're looking after them, they will take it away. Now, all doctors who are trainees receive 3,000 to 6,000 euros a year, per year. We have a block building, you understand? We have a building which is where the training occurs. Because sometimes, even though they're extremely intelligent people, once they see a building and the bureaucracy of the training is completely separate from the administration and from the clinical application. The people who are running the training have nothing to do with the other doctors. A number of doctors are designated as program directors or cooperated, and this is separate from the clinical stream. Every trainee has regular, let's mean every 2 or 3 months,
reports on specific portfolio online, and assigned an educational supervisor. So everybody has a supervisor who makes report. If there's a report, it's not to throw them out, is to help them develop, help them mature. Most of the trainees, they are okay, they do well, but many times you will get personal problems. So these are paid over and above our normal salary. So it's good because the young ones, they want proper training. You're motivating the trainers to teach. Not only are they teaching, they're being paid for the teaching. Once you are in a training grade, you get paid for being a training grade, and everything is structured. So you know if you go today, you know how you're going to end in X year's time. So this is the meeting we had with the European Commission, and this is what I said. Investment in high-quality structured postgraduate training is essential to attract bright young people to the medical profession. Your minister was there. She was discussing numbers. She was discussing numbers, and I told her that's what I told her, those numbers which I showed you. Career progression. As we said, we work in teams of three. So you have a specialist, middle grade trainee, lower grade trainee. Some people like me who have a lot of things, other things to do, I would have another specialist to back me up, because I'm away a long time because of my duties and my commitment. So this means that I've put a triangle and an oblong. If you have a hierarchical structure where all the patients are under the head of a director, and everybody in assist is an assistant of another assistant, and the other is an assistant of another assistant, that is not very good for professional satisfaction. It's also not very good for training, because everybody is with everybody, and everybody is with nobody. And we find that this structure of small teams, a specialist who's the trainer, middle grade trainee who takes reasonable amount of responsibility, and the lower grade trainee who's doing more work but less decisions, but he's learning in the process. But they have lectures, they have commitments, they have exams, so there's time for training as well. So changing a tight hierarchical model to a more longitudinal one in the clinical practice. This is not the administration of the hospital, this is the clinical practice. Who is your consultant? Martin Balzan. Martin Balzan is a meeting in Tallinn, okay. Dr. Faruja is his resident specialist, she's looking after you. So I have three. And the other one of them is a resident specialist, because when I'm not there, he has to decide. So if you have these small teams, we feel you get more professional satisfaction because the doctor, who is a specialist, is deciding more. And the training is more one-on-one. And it's like, I saw the word community. And I think a family of more than five is more difficult than a family of three. Do you understand? But this is the experience with us works. And the clinician has nothing to do. So this is our clinical stream for trainees: foundation doctor, 2 years, basic specialist trainee, 2 years, higher specialist trainee, 4 to 6 years. So if you want to become, I do pulmonology. If you want to do pulmonology, you have 2 years pre-registration. It's a whole training program. We are actually a Malta part of the UK training program. Then you have to do 2 years of 3 month rotations in general medicine and 3 exams and pass all the supervision. And then if you want to become a pulmonologist, you have 4 years. Some surgical specialties, because the keyhole has become very complex, they have to do 6 years. And progression is dependent on satisfactory reports by the clinical and educational supervisors. Progression from higher specialist trainee to resident specialist is the exception. That means once you get your certificate by the licensing authority that you are a specialist. So there's a different authority which has nothing to do with the hospital, which licenses you as a specialist. You move to resident specialist. Sorry.
I'll just move back. Just how do I go to the very back? Anyway, once you have reached, you've completed your training, you become a specialist and you practice and are paid as a specialist. So you don't have to go to a selection board, but if you want to become a boss of a team, what we call the consultant, all right? No, that's, you have to have 2 years experience as a specialist, and there's a board. So if there are 4 of you and there's 1 vacancy, 1 is chosen. But what we agree that, I ask the government to make as much as possible consultants so that career progression is faster. So if the one before you became a consultant within 2 years, you have a good chance. If there are 4 before you and the last one was 10 years ago, you feel at the end, I'm going to leave. So, and when they're happy, they don't leave and they produce more. We have an administrative stream which has nothing to do with the responsibility of, it has nothing to do with the training, and they run the hospital. So the head of the hospital, then you have departmental chair, which will be the Department of Medicine, the deputy clinical chair, and the specialty lead. For example, I'm the lead of pulmonology. There could be a lead of cardiology, so everything has a lead. Training stream, there's the head of specialist training, and every specialty has a coordinator of training. The ratio is 1:10. If there are more than 10 trainees in that specialty, on the 11th trainee, they get 2 coordinators. So that the ratio of 1:10 is always satisfied. Doctors sitting on regulatory boards, that means the certifying authorities, they're not the ones running the training. They're those sitting in an office checking that you checked all the boxes and you are good to become a specialist. They are different doctors and they are paid over and above their salary. Last, the 2 merit awards per specialist for anything. If you make a publication, if you make an audit, we help all them, if you take initiative and make a quality initiative. Thank you. If you want some information, go to the CPME website and look at the policy document on physician well-being. Very soon, next month, hopefully we will approve a document on health workforce strategy for the medical profession. And this is not only the standing committee, this is all the European UMOs. But since it is not yet official, I cannot quote the document. Thank you. Thank you, Martin, for a very nice overview. I think we have a time for one quick question if somebody wants to. Otherwise, we will leave the questions afterwards. I don't see any. Thank you so much, and coffee break is now with that. Ülli Kukumägi, palun. Tere. Ta tahad, et ma istun vahepeal? Ei taha, väga hea. Ma mõtlesin, kohe pannaks istuma nagu koolis, 2 nurka. Eks siis, palun see mikrofon nüüd välja. Siis ma tulen siia poole, muidu vist hakkab see kõlad tekkima. Ja kas ma saaksin oma slaidid ka? Tere kõigile ka minu poolt. Ja mul on väga hea meel seista siin teie ees. Jagada ei olla teadmisi ja teadmisi ühesükse, ma ütleksin, väga jõhkra isiksusäire kohta. Kes ma olen? Ehk siis ma paar sõna ütlen enda kohta, siis teab, et kas jutt on adekvaatne või mitte. Ma olen nüüd 34 aastat olnud eraettevõtja. Viimased 15 aastat annan loenguid. Olnud juhtimisteaduste doktorantuuris. Olen füüsiku tütar, ehk siis eeldan, et nagu isa ikka ütles, kui sa midagi väidad, siis tõesta ja alati vaata laiemat pilti. Annan loenguid, alustasin kunagi, see oli juhus kommunikatsioonist. Kommunikatsioon oli on ja jääb meie jaoks kõige keerulisemaks, sest et me kõik ikkagi lähtume sellest, mis on meie elu kogemus, mida me oleme omandanud ja ka siis nii-öelda situatsioonist. Ja sellest lähtuvalt meil on natukene erinev igast asjast aru saam.
Ja sealt edasi ma tegelikult hakkasin huvi tundma mitteverbaalse kommunikatsiooni, ehk siis kehakeele vastu muusas, ei ole olemas kinniseid ja lahtseid asemneid, ei ole olemas Pinokio ninasid, ei ole olemas ühte näitajat, mis näitab, et nüüd ta valetab, sest ka valetamise tuvastamist ma õpetan, vaid mitteverbaalne kommunikatsioon, kuivõrd meil on 5 baasemotsiooni, siis neil on oma spetsiifilised näolihaste gruppide liikumised, mille järgi me võime lihtsalt siis näha, et mida inimene tunneb. Aga mida ta tunneb, see hakkab hästi palju määrama, kuidas ta käitub. Ja sealt tegelikult ma ka jõudsin selle tänase teemani, sest et kui sa pead arvama, et noh, mis ta võiks tunda versus sellega, kui sa näed, mis ta tunneb, siis tekib küsimus, et miks on kodanike, kes näiteks, kui nad kedagi mõnitavad, tunnevad sellest mõnu, rääkimata sellest, kui nad kellegile siis füüsilist valu tekitavad. Ja sealt ma jõudsingi selle antisotsiaalse isiksuse häire teemani, millest tegelikult, kui ma alustasin, ikka vaikiti, nüüd räägitakse hästi pikalt, nagu, et kõik on narsissistid, eks ju, ja siis kuskil on psühhopaadid ja neid üldse me ei deklareeri ja need on kuskil juba ammu kinni, kus statistiliselt on 25% neist ainult kinnipidamisasutustes. Ja palju hullem on nendega, kes on siis kuuluvad, nüüd on jälle ametlik teaduslik väljend, valgekraalised psühhopaadid, ehk kes siis ruulivad kõrgustes, kaasarvatud ka Tallinna linna kõrgustes näiteks. Eks ju. Ja need suudavad ikka tekitada tohutult palju kahju. Miks ma seda ütlen? Ma üle 4 aasta nõustasin ka ühe suurorganisatsiooni töötajaid, ja 10, kes tuleb siis mingisuguse probleemiga minu juurde, on ikkagi olnud 9 juhul, 10 siis 9 on olnud siis vastastiku, kas siis tööl või kodus või siis nende vanemad on olnud või elukaaslased, siis taolise isiksuse häirega. Nüüd annan viimasel ajal juba pikalt mõttejõust loenguid, ehk siis sellest, et lisaks platseebol on noseebo eksisteerib. Ja kuidas me siis teed ise, kui me saame paremini aru, kuidas erinevad faktorid meie mõttetegevust mõjutada võivad, suudaksime siis aru saada, et teed ikkagi meist sõltub siin elus tohutult palju, kaasaratud ma arvan ka meie tervis. Ja see kasvas mul välja teelt positiivse psühholoogiast, mis on siis psühholoogia aru, kus keskenduti siis sellele, et kuidas siis mõtlevad kodanikud, kes ütlevad, jah, ma olen oma eluga rahul, jah, see on tõesti tore, kuidas ma elan ja see, mida ma teen. Ja ega seal mingit muud erilist niukest trikki ei ole peale selle, et nad lihtsalt mõtlevad teatud viisil. Tavaliselt, kuidas ma ütlen, räägime me väga vähed, et just sellest samast antisotsiaalsest isiksuse häirest, aga ma võin teile garanteerida, et 80% kõikidest kaebekirjadest, ehk siis ka veel sari kaebe kaasa arvatud, mis teile esitatakse, kliendid, kes üritavad teid siis igati pidi ära hävitada, mitte lihtsalt teie peale kaevata, need kahjuks kuuluvad tavaliselt nende hulka. Nüüd oli just täiskuu periood, sellel ajal alati need kirjad ja sagedused kasvavad igas ametiasutuses, mitte ainult teie peale ei kaevata. Ja tavaliselt need saadetakse ka siis näiteks reede õhtul vastu pühasid ja väga sageli hilisema löötunnil. Ehk siis, kui te juba siis saate neid pikki selgusetuseid kirju, kus on nagu mingid vihjed, siis võtke asja rahulikult, on asja nimetus. Ja nüüd ma tooksin lihtsalt välja erinevad käitumismustrid, mille puhul me siis teet üldse saaksime rääkida, et teie vastas on potentsiaalne antisotsiaalne isiksusäire. Number 1 asi. Alati me peame eristama konstruktiivset kriitikat ja pahatahtlikud tülinorimist. Mis on vahe? Vahe on alati see, eks ole, et kui keegi teile ütleb midagi, siis noh, kahtlemata see võib teile mitte meeldida, aga see on ju tegelikult tasuta info selle kohta, kuidas võiks asju teha teisiti. See on nüüd üks vaatevinkel. Teine vaatevinkel on see, eks ole, et kui näiteks teil tekib probleem, siis tavapärane on, et kodanikud üritavad seda oma vahel leida konsensuse ja seda asja hakata lahendama. Aga kui vastaspool mitte mingisugust huvi ei ilmuta ja ta tahab ainult nii-öelda ära teha, pikendada võimalikult seda protsessi, siis ta seda kahjuks võib öelda naudib. Ja võt siin ongi see, et ärme siis nagu aja sega mini neid kahte asja. Ja mina räägin siis ikkagi nendest täna, kes tõsiselt üritavad siis teid rivist välja viia. Ja kahjuks, mis siin salata näiteks, mis näitavad uuringud, circa 24 kuud läheb aega keskmiselt, kui te olete sattunud töötama näiteks taolise kõrge ülemuse alla, kellel on siis taoline isiksuse häire. Nüüd
neid võib siis eristada nagu, kuidas ma ütlen, nagu kahte liiki miks. Selles mõttes, et Adrian Rein, kes on kirjutanud mitmeid raamatuid ja neil on neurokriminoloogia labor Philadelphia ülikooli juures, nad alustasid kunagi. Nad on uurinud hästi pikalt siis taoliste kodanike ajus toimuvaid protsesse. Ja tema, minu arvates nagu ma toon tema korraks siia sisse ja siis lähme Robert Heeri tööde peale, aga tema on siis see, kes väidab, et küsimus on selles, kas see kodanik, kelle see isiksushäire on, suudab oma impulsiivsust kontrollida või mitte. Juhul, kui ta ei suuda kontrollida, siis tavapärane on, et ta jääb teismelise eas vahele. Kui ta suudab, on ta väga edukas. Ja näiteks, mis on ka huvitav, kui me vaatame, ütleme, finantskuritegusid, mida tehakse, siis kui tavapäraselt nendel on mingisugune karistusregister, siis väga niisuguste suurte kuritegude puhul neil isegi puudub karistusregister, ehk siis pealt näha, nad võivad olla väga toredad kodanikud, väga sotsiaalselt elu elada, käia nihverdada ringi, aga samas noh, näiteks kedagi maha koksata siis nurga taga. Ja noh, mul on siia lihtsalt mõningad pildid pandud, ma ei hakka siin nimesid isegi nimetama, aga noh, näiteks kui te vaatate, ütleme see Amway Salesman, ehk siis tema kuulus siis sarimõrtsukate hulka, kõrval on tema abikaasa ja tema ka kuulus nii-öelda edukate sarimõrtsukate hulka. Ja selles mõttes edukad, et need ei saadud, ta ei saadud tükk aega kätte, sest noh, vaata, seal on ka noh, see kriminogeenne kontingentil on omad piirkonnad, oma nagu trajektoor nii-öeldes, kus nad tegutsevad ja nii edasi, oma käekirjad, aga teda 18 aasta jooksul ei saadud kätte. Ja ta oli lihtsalt veoauto juht ja tänu sellele siis. Ja võt, huvita on see, et niisuguste inimeste mõte maailm, kusures mitte ainult sarimõrtsukate, me nüüd seda unusta, on see, et see põhjus tagajärg. See on väga huvitav. Näiteks, eks ole, seisab siis seal naiste rahvas tee ääres, eks ole, kui ta juba hääletab, siis ütleb tema aju, et jumal tänatud, nüüd on juba teise silmas, aga et järelikult prostituut. Ja see ongi põhjus. Ehk siis, võt, see ongi nagu huvitav, et me peame aru saama, et see tavapärane mõtlemine nendele ei kehti. Ehk siis, väga sageli näiteks, kui ma alustasin nende loengutega, siis ma kuulasin tohutul hulgal igasuguste, noh, ütleme, kõik võimalike mõrtsukatega intervjuusid ja seal oli kogu põhjus tagajärg. No näiteks, kui me võtame see sama Ted Bundy, nüüd ta on ka juba teise silmas jumal tänatud, aga sulle 53 ohvrit oli see, mis oli tuvastatud, üle 100 oli tegelikult 20 aastat teda peeti siis kinnipidamise asutuses ja noh, nad väga sageli ka pikendavad omasta perioodi, et jälle teadustavad, et veel mõnes kuriteost neil on veel midagi rääkida, manipuleerivad ka näiteks sellega lähikondlastega, nii nagu ütles ühe kannatanu vanemad väga hästi, et ta 25 aastat lubab igal aastal, et selle aastal ma ütlen, kus on teie tütre surnu keha, aga ta seda kunagi ei näita. Aga näiteks ka Ted Bundy siis oma viimases intervjuus, võite ju ma arvan, kui YouTube panete, äkki leiate ülesse, selgitab väga veenvalt seda, miks ta üldse pidi kedagi tapma. Ja põhjus oli väga lihtne, see oli kaabeltelevisioon. Ehk siis, kui kaabeltelevisiooni poleks tulnud, siis poleks ka temal tekinud niisugust tungi minna kedagi maha lööma. Ja võt, see ongi see sama asi, et nad see põhjus tagajärg, kusules nende lauseehitusi on uuritud ja selles mõttes on huvitav näiteks, kui nemad kirjeldavad teile mingit situatsiooni, kas või seda, kui nad eks ole kedagi seal maha lõid, siis seal puuduvad sõnad, mis väljendavad tundeid. Ehk siis üks on see, eks ole, et keegi afekti seisundis läheb, vaatab, aha, näe armukesega siin minu elu kaasane, haaras vaasi, lõida maha, mis on ka väga kole, aga kuidas ta kirjeldab, siis ta räägib, mis ta tundis versus sellega, kui tuleb taoline kodanik, ütleb, näed, mis mul üle jäi, pidingi ju maha lööma, ise nad olid selles süüdi. Ja võt, see on see mõtteviis, millest on tava inimesena tohutult keeruline aru saada. Ehk siis me ei mõista ja võt seal ongi see moraaleetiline piir, mis tavaliselt on inimestel siukene nagu üle mille me ei lähe, siis võt see puudub. Nad ei ole kavalad, nad ei ole targad, aga just küsimus ongi selles, et väga raske on seda ette planeerida, mis on võiks olla nende potentsiaalne järgmine samm. Ja kuigi väga palju psühhopaat ja sootsopaat üritatakse siis nii öeldes eristada. Ehk siis, et üks on nüüd siis kindlasti psühhopaat ja käibki kedagi maha notimise, teine on ainult sootsopaat ja ta pole üldse nii ohtlik. Siis ma kirjutan sellest suvest alates nende kohta raamatut.
Ja ma olen läbi käinud nagu tohutul hulgal teadusuuringuid ja nüüd me võime kindlasti öelda, et ei saa eristada. Küsimus on pigem selles, et kui haige on haige. Ja samaaegselt ka näiteks, kui me üritame panna, et võt, siin on nüüd narsissist, siin on sotsiopaat ja siin on psühopaat, ka ei ole võimalik. Siis kui te võtate DSM-5 Ameerika manuaali, mille järgi siis diagnoos pannakse, siis seal ka te näete, need isiksuse omadused kattuvad. Kattuvad. Sellepärast ma ütlen, et põhiline probleem, või ütleme, põhiline vahe on võib-olla selles, kes suudab oma käitumist siis kontrollida ja kes ei suuda. Ehk siis, kui ta ei suuda oma impulsiivsust, siis on kohe näha, eks ole, siis ta nagu keerutab ise ennast sisse varem, aga kui ta nüüd suudab, siis ta väga külmavereliselt võib väga pikalt isegi mitte kinni jääda nii-öelda oma tegudes. Ja seepärast ma võtsingi, ja ma ka alguses peale tead kasutan Robert Heeri, kellel on ka see psühhopaadi checklist, 2003 on ta nüüd uuendatud, see on internetis olemas, see tasuline küll, aga minu arvates ausalt öeldes, kui me räägime kõrgematele ametikohtadele kandideerimiselt, siis peaks ka kodanikud, kes siis võtavad endale mingi positsiooni, ikkagi võiks neid kontrollida aegalt, et kuidas nende vaimne tervis on. Ja võt, seal ongi see, et need käitumisjooned, et kui te hakkate analüüsima, ja ma arvan, te tunnete ka mõnda kindlasti, sest et noh, statistiliselt ütleme, kõige hullemaid on kuskil 2-3%, aga niisuguseid, noh, kes siis väga edukalt laveerivad läbi elu, need on kuskil 7-9. Ja ma ütleksin isegi, et see on väga optimistlik number, sest et nüüd on nagu kasv tekkinud. Võib-olla sellepärast, et aju jaoks on alati väga keeruline nüüd määramatu situatsioon ja konfliktsituatsioon. Need on nagu kaks jõukest asja. Ja tänu sellele suudetakse nagu vähem oma impulsiivsust kontrollida. Ja nüüd, mis need käitumisjooned on? See on huvitav, aga kui tuleb klient jälle räägib ja nüüd praegu selle, kui ma kirjutan seda raamatut, siis seda enam mulle räägitakse lugusid, nii kui ma ütlen, ma kirjutan seda raamatut. See mul on selline tunne, kas nad on kõik ühes koolis käinud või? Sest, kogu aeg need käitumismustrid korduvad. See on nüüd ainult üks osa sellest, ma näitan siin erinevatel slaididel erinevaid. Ütlen kohe, inimkäitumine sõltub alati kontekstist. Ehk siis me parimal moel alati käitume situatsioonis siis olemasoleva informatsiooni baasil, mis me väljaspoolt saame ja mis meil siin kahe kõrva vahel paras jagu on. Ja ka see, kuidas me ennast tunneme, kas meil on kõhuvalu või mitte nii edasi. Kõik see määrab. Aga siin on nagu see, et me kui te hakkate siin tundma nüüd ise enda käitumises mingeid jooni ära, siis ma ütlen kohe, et ärge muretsege. See tähendab seda, et ei kuulu nende hulka. Sest et kui nemad seda näevad, see on huvitav, nemad tunnevad selle üle uhkust. Aga ma olen eriline. See on väga, väga huvitav sõukene. Ja nüüd, vaat, see esimene, mis ma sinna üles panin, Robert Heeri järgi, on see siis puudulik või puuduv empaatiavõime. Mina ütleks niimoodi, et kehakeele eksperdina see on puuduv. Sest et näiteks, kui te räägite kellegile näiteks mingit kurba lugu, see on alati muuses väga hea testi koht, siis tahes tahtmata teise kodaniku näol peegeldub see vähem või rohkem. Miks? Sest et kui peegelneuronsüsteem ja suure tõenäosusega, ma arvan, seal on ka teised ajuosad, mis registreerivad, mis toimub teisega, siis ma korjan üles tema emotsiooni, aga ma tunnen seda endas. Ehk siis see on põhiline arstide läbipõlemise koht, ma ütleksin. Kõige raskem pool. Tuleb õppida ennast välja lülitama. Aga nüüd, kui mul puudub empaatiavõime, ja nüüd sellest, et empaatiavõime, empaatiast me räägitakse hästi palju, aga meil räägitakse selles kaastunde vormis. Aga küsimus ongi, et kas ma nüüd tajun, mis toimub teisega, sest kui ma tajun, siis see hakkab ju määrama kogu minu käitumist. Ma ei suuda teha teatud asju, ma võin olla ta peale väga vihane, ma võin minna ta ukse taha, mõelda nii ja nüüd ma annan talle ära, nüüd ma ütlen talle seda, nüüd on kõik. Ja tegelikult te ei suuda just sellepärast, et te tajute, mis võib teine inimene tunda. Te ei suuda näiteks koosolekul teist enda kolleegi teiste ees näiteks mõnitavalt temaga käituda või kritiseerida nagu no jah, mis siin ikka, sulle silmi pööritada avalikult nii-öelda. Te ei suuda seda. Aga võt, okei, kui te olete afektiseisundis, siis suudate jah, aga muidu mitte, sest et te just tajute, mis võiks tema tajuda. Aga kui teil nüüd puudub see, siis on üks kõik. Ja seal ongi see sama asja, et see empaatiavõime ma korraks siin peatun. Võt, kui te kette situatsiooni, ütleme, et on Ida-Viruma, te sõidate seal autoga, kell on pool üks öösel, kott pime ja keegi hääletab teel ja vihma sajab.
Ja uudistes on olnud paar päeva enne, et Ida-Virumaal kolm eriti ohtliku retsidivisti põgenesid vanglast. No kuidas on? Võtate peale või võtta? No ei võtaks. Alaloju instinkt ütleb, tahaks elada. Sõidate edasi ja mis te tunnete? Süümetunne, vot. Nii et palun, süümetunne, põhiline asi, miks inimesed ei ela elu sellisena, nagu nad tahavad. Aga te ei saa vastutada kellegi teise elu eest ise, kui te üritate. Te ei saa elada nende eest. Ehk siis, ja peale selle me käitume alati konteksti kuuluvalt parimal moel, mis meie aju siis olemas oleva informatsiooni ja välise informatsiooni puhul suudab otsustada. Ehk siis, ärge tundke ennast süüdi. See on mul täiesti üles kutse meditsiinipersonalile, et sellepärast, et see põletab teid läbi ja inimesed teevad jube lihtsaid otsused, järelikult ma tegin valesti, järelikult ma ei ole. Aga kui teil nüüd empaatia võime puudub, siis sõidate edasi, mõtlete igasugused siin, näed, head veel otsa ei sõitnud, eks ju. Nii. Ehk siis, see määrab inimkäitumiseks kõik. Ja seda on cirka 60% inimestest. See ei ole minu välja mõeldis. Sellest ka tuli välja Paul Ekman kuskil 9 aastat tagasi. Esimest korda hakkas sellest rääkima. Nii, tema, kes on üks emotsionaalse intelligentsus rajatest üle 90 aastat, on ka selle kehakeele või näoilmate dekodeerimise süsteemi rajaja. Nii, siis, mis on nendele veel iseloomulik? Manipuleeriv käitumisviis teiste suhtes. See ei ole see, kui teil on vaja seda 3-aastast, 15-aastast ja oma ämma panna lehti riisuma hoovi peal. See on seks ole, et ma külma vereliselt suunan sind tegema seda, mis mina tahan. Lisaks on siin huvitav. Inimkäitumine on selline, et kui minule tehakse midagi head, siis mitte ma ei pea tegema tale vastu, aga ma tahan teha. Ma tunnen nagu seda, et ma tahaks ka tale midagi anda. Aga nendel on alati ühte väravasse. Võt, see on nagu alati. Jätke see meelde, palun. Grandioosne enesemääratlus. No võt, Adrian Reini uuringute järgi. Ma ei tea, kas see nüüd on õige või vale. Aga tema väidab, et seal on 5 aju erinevad piirkonda, mis neil funksioneerivad teisiti. Ma näitan pärast, kui ma nüüd saan oma ettekandega, see on nii lühikene, et ka neid tõesti, eks ole, ehk siis kui sa näitad seda sama välisimpulsi, siis lihtsalt tal ei reageeri erinevad aju piirkonnad niivõrd intensiivselt nagu tava inimesel. Ja võt, see enese määratlus, see on nüüd see, et siin on ka olemas nii-öelda nagu pseudo-ohvreid mängivaid. Ehk siis mitte see, et ma nüüd tulen, mina siin vaadake, min ma olen jube tore. Tavapärane on küll see, näiteks seltskonnas, ta tahab olla tähelepanu kes punktis või ütleme, kui ta tuleb teie juurde vastuvõtule, siis ta on alati väga, mina siin, eks ole, nüüd las need ootavad seal kõigepealt minuga, tegelema ei minuga, tead tehku nemad, mis tahavad. Eks ju. Aga siin ongi just see, eks ole, et see grandioosne enesemääratus võib olla ka see, et see pseudoohvri mängimine. Muuses ma ütleks teile, naised on tunduvalt ohtlikumad kui mehed. Nad on alati läbi ajaloo olnud ja nad ka jäävad. Aga naised hästi palju mängivad ja seal manipuleeritakse just selle peale, et mina vaesekene siin. No mis teha? No muidugi sinu elu, aga mina. No. Ja ma saan aru sellest, et no, aga kõigile ei ole antud. Ja võt, see on ka kaastune, sest et manipulatsiooni jukes 3 tala on süüdunne, kaastunne, ohutunne. Need on 3 vaala, mille peal kogu aeg käib liikumine. Nüüd siin orienteeritus edule võidule iga hinnaga. Ehk siis, sellepärast on väga keeruline näiteks, kui te elate koos taalise isikuga, näiteks temast lahku minna. Või ka näiteks, kui teil on selline ülemus minna, tema juurde öelda, ma lähen nüüd ära. Ei lähe. Sa oled siis, kui mina ütlen sulle. Ja muuseas, mina valin sulle ka uue elukaaslase. Võt. See on nüüd tundub, ma üritan seda lõbusaks teha, seda teemat, aga tegelikult see on. Ja kui te nüüd hakkate vastu, siis ta teeb kõik. Ta kasutab kõiki vahendeid, et näiteks teie reputatsiooni, teie mainet igati pidi kahjustada. Ja seal on naised palju osavamad. Nüüd see mure, nad on kontrolli friigid. Me kõik üritame kontrollida selleks, et saada nagu turvatunnet, aga neil on see täiesti ülemäärane. Ehk siis, ütleme nii, kui te olete tema töötaja näiteks, siis ta üritab ka teie meile kontrollida. Siis ta üritab saada igas sammus kogu aeg ette kujutust, mis toimub. Ta tahab kõike asju ise otsustada, muuses viimane sõna peab jääma. Ja kui teie tahate näiteks temaga, ütleme, vestlete ja nüüd hakkate lahku minema, siis tema on see, kes peab viimasena ütlema selle. Noh, jätaega. Okei, okay, jah, jätaega.
No jah, paka, ikka, ta peab peale jääma, see on alati, alati. Aga see kontroll, see on nagu ülemäärane neil. Siis enese upitamine ja teiste alavääristamine. Nagu ma ütlesin, see on üks tohutult selline suur näitaja. Näiteks, kui on tõesti koosolek ja keegi hakkab kedagi teiste ees põlglikult kohtlema. Siis vaata, põlgus on selline huvitav. Me ei saa panna teda emotsiooniks. Sest et ta on hierarhiline suhtumine. Aga inimestel on see, et me eelistame enda suguseid. Ehk siis te võite prügikolli siin tänaval küll aletseda, aga te ei võta teda koju sõbraks. Eks ju. Nii. Ja võt, seal hakkabki seks, et me eelistame enda suguseid. Aga kui mina nüüd ütlen, mina olen sinust parem, siis ma panen ennast sinust kõrgemale. Ja võt, seal ongi see sama, see egotsentrism on nagu sellega hästi tugevalt seotud. Patoloogiline valetamine. Kui sellest, mis on huvitav? Kuivõrd uuringud näitavad, et nendel on ka südame rütm madalam. Siis on nagu see, eks ole, et kõige madalam muuseas, mis ma olen lugenud, oli ühel saarimurutsukul 34. Ehk siis, kui teie üritate kedagi maha koksata, teile ei õnnestu, sest et närvisüsteem ei pea vastu. Aga temal natukene läkski pulssi üles, tore. Võt. Ja see on ka see. Ja kus juures neil on ka tänu sellele silmade pilkumine madalam. Ja ta kontrollib ideaalselt. Ja nüüd, kui me võtame ka lauseehituse, sest et näiteks nende lauseehitus on see, kus puudub konkreetne informatsioon. Aga aju on huvitav. Kui 5-6 minutit rääkida teile ebamääraste väljenditega, näiteks helgest tulevikust, kohutavast minevikust, õilsast teguviisist ja muus sellisest, siis te väsitate ära. Ma väsitan teie aju ära. Mis läbi? Mul on palju lihtsam teid mõjutada. Ja võt, seal ongi see huvitav, et sellega nad hästi palju ka mängijad. Ja see patoloogiline valetamine, no näiteks ka see, neil on ka pidevalt paralleelsed lähisuhted ja väga palju lähisuhteid. Nii. Ja näiteks ole, mõelge ise, kas on kerge armukes pidada? Keruline. Miks? Alguses on tore, armud ära. Yes! Sõltuvas äirele sarnased nähud, kõik on olemas, tahaks rohkem kontrolli, vaatud, lololololo. Nii. Aga võt, siis hakkab pihta kodus nagu süümekas ja seal nagu süümekas. Kodus süümekas ja seal süümekas. Aga neil on paralleelsed suhted. Ja siis jääb hetkel, kui kodanik ära sureb, siis tulebki välja, et üks pere oli siin, teine seal, kolmas hoopis seal. Pole probleemi. Ja tema põhjendus on see, et aga nad ju ise tahavadki seda. Ehk siis kadedus, nad on väga kadedad. Ehk siis kadeduse kohta kunagi üks Shakespeare'i uurija kirjutas Shakespeare'i eluloos, siis ma ei mäleta, see oli mingi nõukaaegne raamat, kui ma seda lugesin. Aga ta oli väga hea väljend, et kui geenius näeb geeniuse tööd, siis see tekitab temas loomepuhangu. Kui keskpärane näeb geeniuse töö, siis see tekitab temas kadedust. Nii et noh, võt, see on võib-olla isegi väga hästi siia. Ta ei talu seda, kui teistel läheb hästi. Ta ei talu. Eks see kadedus on muuses väga selline võimas käivitav jõud. Aga kui näiteks ütleme teile, keegi ütleb, et no näed, et oh, me sõidame üle oma Havaile, nii tore sain puhkust ja palgakõrgendust ka, siis te võite tunda ka kadedust, aga te tundete koos kurbusega, et kaiad mulle ei ole. Aga kui tema seda kuuleb, seda mõtleb, mida? Sul tõsteti palka, sina lähed Havaile. Mida? Ja kohe hakkab pihta see, no Havaile, no kes tänapäeval sõidab Havaile, nalja tead, vaata, uputab. Palk, see palk, no mis see palk enam, vaata, mine poodi korraks, sa ei jõua selle palga tõusu kui kuskile. Nii. Ja ihtsad, nad on väga, väga ihtsad. See fasaad, mis luuakse alguses, et noh, tuleb eks ole suurema selle masinaga ja suurema varustusega ja kõik peab olema, see on välja poole. Aga näiteks, kes elavad nendega koos, tühjad taskud. Naised on muuses eriti osavad selleks. Seal on meesohvritel, oi, need viiakse ennast tappudeni. Nii, emotsionaalselt puudub kahetsuse süütunne. Ehk siis, kui tema midagi teeb valesti, siis lauseehits on see. Mul on väga kahju, et ma seda tegin, aga... Ja siis tuleb see, miks tegelikult tänu sellele, et sina oled niimoodi käitunud, ta pidigi niimoodi tegema. See on, nad ei vabanda. Vabandusi te ei kuule mitte kunagi. Mitte kunagi. Võib mitte osata kurvastada, seda ma juba rääkisin, aga huvitaval kombel ka mitte osata nutta. Enda pärast küll. Aga mis on huvitav, neil on ka valutundlikkus väga sageli vähenenud. Aga mis see näitab, on tegelikult see, et vaata, potentsiaalne oht saada haiget hästi palju distsiplineerib meid. Aga neil see puudub. Ma ei uskunud seda sinna maani. Kui kuskil, sest no isa ütles ära usu midagi, eks ole, no ma ka ei usu midagi, alati kontrolli. Aga see 15 aastat, no
kuskil, ma mõtlen, see oli kuskil 10 aastat tagasi umbes. Mul oli Ida-Virumaal, mind kutsuti töötama paariks päevaks. Seal, noh, kes olid siis politseis arvel nende poistega. Poistud olid vanuses 13 kuni 15. Ja esimesel päeval oli huvitav, et üks jooksis peaga vastu auto ust nendest poistest ja pea hakkas verd jooksma. Eks siis pea väga valus ja väga vererikas. No meil oli seal tegi mida selle korda ja ta tegi täpselt seda sama asja veel 2 korda. Me tegime läbi otsimised, kas on mingisugused narkootilised ained või mis värk on. Küsid, kas sul on ei, mul ei ole valus. Ma mõtlesin, noh, tead, 13-aastane poiss ikka mängib, tead, kangelast. Aga ta ei tajunudki seda. Lõhna meel. Näiteks, kui teile saabub, ütleme, patsient, kõigepealt tuleb tema lõhn, on see siis negatiivne või positiivne, ja siis tuleb tema, siis on juba üks märk. Kahtlemataks me oma lõhnaõlidega harjume alati ära ja oma lõhnaga, aga see on ja ülemäärane. Ja siin on ka huvitav, ei näiteks ekstreemsematel juhtudel, on ka skisofreenia seal all. Eks siis see on nagu ka, kui te olete käinud taoliste isikute näiteks kodudes, seal on niisugune spetsiifiline, niisugune, ma ei oska öelda nagu lõhn. Ja nad vajavad kõrgendatud stimulatsiooni. See on huvitav, et kinokunst väljendab väga palju, mida inimesed nagu tahavad näha või mis ajastul me elame. Ja praegu, kui me vaatame, kui palju tegelikult nagu toodetakse väga julmi niisuguseid filme, väga niisuguseid jõhkraid, siis tekib küsimus, et aga kellele siis? Ju siis on nõudlus olemas. Nii et suure tõenäosusega see protsent ei ole sugugi nii väike. Nüüd impulsiivne. Draamad, draama, draama. Ja siin on mis huvitav. Nüüd see tavapärase rõõmu tekitavad situatsioonid talle rõõmu ei paku. Ehk siis midagi hullemat kui rõõmsad inimesed taolist inimeste jaoks ei ole. Küll aga talle meeldib, kui ei ole nagu päris korras. Ehk siis see pidev virisemine, pidev hädaldamine, pidev draamade korraldamine. Ja siin on näiteks, kui teil on selline ülemus, siis kujutage ette seda töötaja situatsiooni. Mul on, kuna ma ise tegin ühe uuringu 58 inimesega võttes aluseks need samad Robert Heeri tööde, need käitumismustrid, ja panin meeldiv ja ebameeldiv ülemus. Ja seal oli nagu ka vastused, ehk siis kes olid töötanud nii-öelda selle ebameeldiva, kellele siis kuulusid need karakteristikud ülemuse all, siis üks asi, miks inimesed läksid töölt ära, oli see, et see impulsiivsus. Ehk siis hommikul sa ei saa tööd hakata tegema, sest et sa pead vaatama seda, mis ülemuses täna post tuleb. Kogu töökas kollektiiv, kes kirjutas seal, et tulevad tagant trepist, hoiavad eemale kabinetist, igaks juhuks. Ehk siis see määrab hästi palju. Ja tavaline on see, et juba teismelise eas on neil varajased probleemid käitumisega. Neil on alati. Tekib see, et noh, nad jäävad seal mingite asjadega vahele ja noh, siin ongi, et kui ta nüüd suudab seda impulsiivsust kontrollida, siis ta suudab kaugemale jõuda. Nad naudivad ohtlikku olukordi, aga nad naudivad nendes ohtlikus olukorrades seda, et nad saavad tekitada teistele ohtu. Ehk siis, nad ei ole sugugi mitte mingisugused väga julged vennad. See on polkovniku lesk, nagu vanast öeldi. Ehk siis, igasuguse asjaga ta jookseb kindlasti kiiresti arsti juurde, aga ta naudib seda, näiteks, kui ta kihutab täie jooga ja tal on perekond peal, kes kõik paluvad teda palun ära sõida. Nüüd see kriminaalne olevik minevik, see on täiesti tavaline, et te seda pärastpoole alati kuskilt leiate, et jaa, tõepoolest. Ma ütlen, väga vähesed on, kellel ei ole. Kui tal muud ei ole, siis on tal vähemalt liiklustrahvide kiiruse ületamised ja need. Elustiil. Keeruliseks teeb see, et kui ta nüüd suudab seda impulsiivsust kontrollida ja kui ta nüüd on siis nii öeldes valgekraeliste psühhopaatide hulka kuuluv, ja ta nüüd karjääriredelil rahulikult laseb kõik üle ja astub siis erinevatesse nii-öelda seltsidesse, parteidesse ja muudesse organisatsioonidesse, et saavutada karjääril kiire tõus, siis neil puuduvad realistlikud pikaajalised eesmärgid. Ehk siis ta pakub välja lahendusi, mis ei ole realistlikud. Ta seab ette ülesandeid, mis ei ole võimalik. Ta hakkab lammutama nagu kõike, sellepärast, et kõik, mis oli, on jama, nüüd olen mina ja mina ütlen. Robert Heer on kunagi oma töödes öelnud niimoodi, et kui taaline isik satub näiteks laeva huku tagajärel üksikule saarele ja jääb üksinda, siis ta kindlalt ellu jää. Sellepärast, et tal puudub loov mõtlemine. Nad oskavad väga hästi ideid varastada. See näiteks, kui te töötate tema alluses, käite välja mingisuguse suurepärase ideega, kuidas situatsiooni parandada, siis see tehakse põmm, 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 maa tasa ja 2 nädalat hiljem ta tuleb kohe
ja presenteerib seda sama ideed iseenda ideena. Nii. See on täitsa tavapärane. Siis süüdimatu ja vastutustundetu. Seda ma juba siin rääkisin, aga võt, mis see vastutustunne? See vastutustunne on selles mõttes huvitav. Enamasti inimesed ei taha ka enda elu eest vastutada. Kahjuks meditsiini valdkonda kuuluvad inimesed tahavad vastutada ka teiste elude eest. Me ei saa küll seda teha, nagu ma ütlesin. Aga neil puudub vastutus. Ta teeb otsuse. No, meil on siin näiteks endal olnud väga ilusaid näiteid poliitikas puhaku rahus. Aga eks ole, et ükskõik kui palju sa ei ürita teda kinni saada, aga tal on oma käsilased. Inimesed, kes näiteks on algselt ära manipuleeritud, kes lähevad kaasa sellega. Ja nüüd pärast on nemad siis need, kes kannatavad, sest nemad on ju süüdi, nemad tegutsesid. Et see on praktiliselt alati jookseb välja näiteks, kui me räägime ka korporatiivsetest kuritegudest. Parasiitlik eluviis, ehk siis teiste kulul ja palju lühiajalisi lähisuhteid. See on, see alati jookseb läbi. Siin, kuna meil on nagu juba lõpuaeg käes, ma panen viimaseks slaidiks sotsiopaadi playlist. Siin on Karl Rove. Karl Rove, kes siis kunagi oli Bushi administratsiooni ajal nõunik, poliitiline nõunik ja ka kampaania nõunik. Ja võt, tema ütles kunagi väga hästi. Sa võid võita ükskõik, mis valimised, kui sa kasutad seda listi. Ja kui te hakkate vaatama, siis ongi. Ole solvav, ründa vastase tugevusi, mitte nõrkusi. Süüdistada ta selles, millest ta süüdistab sind. Ole negatiivne, siis teeskle kuurus, kurvust. Valeta suurelt, nagu nii inimesed unustavad ära, siis sa tuled järgmise valega peale. Siis toetu auditooriumi moraalsed väärtsed. Muuses, moraalsed väärtsed on alati, mis müüvad, alati. Sest see on kuuluvus, mis seal all on. Müü enda persooni, teismeliste ellu suhtumine. See ongi see, et mis on küsimus, mingid aiglad korda teha. Käki tegu ju. No, see ongi see, et ebarealistlikud sellised lahendused. Kasuta meediat, igati pidi. Igati pidi. Ei ole halba reklaami, nagu öeldakse. Loo need haara õlekõrast lahendusi, ehk siis see kohe meid siin päästab, see kohe siin on, see on potentsiaalne võimalus. Tugine ekspertide arvamusele, no seda me näeme nagu väga palju, kuidas on alates sellest, et nagu need pseudoravivariandid igasused, ekspertid kuskilt midagi tegid, ekspertid kuskilt tõestasid ja need asjad. Aga inimesed on suhteliselt nagu laisad, nad ei viitsi nagu süveneda, kas see on nii või naa, ta lihtsalt võtab vastu otsuse. Ja nüüd, kas ole, võta ja kasuta veel retoorilisi võtteid. Nii et, et lihtne. Aga seda sama asja, selleks, et asju edasi viia, võite ka teie kasutada. Ärge ainult solvake kedagi. Lähtuge ikkagi nagu moraaleetilistest printsiipidest. Ja tegelikult see on nagu tõsine teema. Sest see sama 58 inimest, keda ma kegin seda küsitlust, siis nendest, kui nad olid töötanud kuni 3 aastat, siis seal oli 2 tükki, kes olid siis kauem taolise ülemuse all töötanud, kellel olid sellised isiksushäired. Nendest hakkasid 17 kasutama antidepressante, meeleolu kõikumised tekisid üle pooltel nendest, toibumise keskmine aeg oligi sõltuvalt, kui kaua ta oli töötanud, 3-6 kuni 24 kuuni, kõhuvalud, peavalud, seljavalud, kõik sellised asjad sagenesid ja kõige hullem on just see, et inimestelt võetakse ära nagu usk endasse, aga kui me ei usu endasse, võt siis on väga raske edasi minna. Ja kui te sattute sõukseks nii-öelda ohvriks sõuksega, siis võtke rahulikult, kasutage väsitamise taktikat, tooge ette kolleegid, ühinege, sest üksinda on väga raske nendega hakkama saada. On ta siis klient või boss? Vahet pole. No võt, see oli küll kiire ettekanne. Aitäh! Ma loodan, et te nüüd ei tunnud siin ära oma vahetud ülemust kõik, aga, aga see slaid mulle eriti meeldib, minu mõttes see ei loostub ühte meie Riigikogu erakonda väga, väga hästi. Aga kas on üks kiire küsimus? Küsige. Sest me varsti istume siia toolide peale, siis saab ka küsimusi küsida ja arutelu pidada. On küsimus. Miks puud? Seal on hästi palju uuritud, et kas on nüüd kaasa sündinud või mitte, aga põhimõtteliselt seal oli üle 1200 lapse, keda uuriti nagu üle 20 aasta. Ka see sama Adrian Reini grupp tegi. No nad on nüüd ühed, sest praegu on hästi palju uuritud tegelikult nende kogu tegevuste aju. Ja siis seal oli, nad vaatasid, mis need emad sõid, mis kus keskkonnas lapsed kasvatasid, nad punase peaga või mitte peaga, mis, no üsna ka kõike seda. Ja tegelikult, noh, nemad väidavad, et näiteks 3-aastase aju,
skaneeringute baasil võib öelda, kas ta on 20 aasta pärast potentsiaalselt ohtlik või mitte. Siis teine teooria on see, et kui see läheb, siis ta läheb emalt pojale, isalt tütrele, nagu geneetiliselt, aga seda ei ole tõestatud. Ja huvitav on ka see näiteks, et tüdrukute puhul hakkab määrama, kui on isa puudus. Et praegu on hästi palju, tuleb tüdrukuid peale, tüdrukute mass on niisugune koolis, kes on näiteks kooli vägivallatsejad, et noh, töökius või koolikius seal ei ole teed vahet. Praegu nad on koolis varsti, nad lähevad tööle. Siis teevad seda lihtsalt rafineeritumalt. Eks siis selles suhtes ei ole ühtsest konsensus, niisugust, et võt, see on nüüd nii. Aga noh, kuidas selle vastu saab? Nii, aga läheme me edasi oma programmiga. Me julgas on vähemalt üks inimene, kes on oma juhitavas organisatsioonis püüdnud ka rakendada abinõusid, et muuta töökeskkonda inimsõbralikumaks. Kuidas see tal välja tuli, ta räägib sellest. Lembi, palun. No pärast sellist ettekannet on üldse väga raske siin esineda, sellepärast, et mul ei ole kindlasti nii palju nii toredeid asju rääkida, nagu eelmisel ettekandjal oli. Aga ma tahaks, kuna ma olen konverentsi viimane esineja, tahaks nii palju vähemalt lootustulevikku anda, et äkki ka Eesti meditsiinisüsteemis on võimalik töötada nii arstina kui õena kui ükskõik kellena, et äkki ka kõik ei ole kadunud. Et mu ettekande pealkiri on toetava töökeskkonna unistus. Et no, ma ei tea, kas see unistus on nagu välja tuld või ei ole välja tuld, eks siis ma natukene kergitan seda nii-öelda tekiserva, et näidata siis seda, mis välja tuld on. Et alustada nüüd nagu algusest, nii nagu Agu Sihvka seda ütles, et miks ma üldse peremeditsiini valisin, oligi tõenäoliselt see, et mulle väga tegelikult haiglas meeldib. Et ma olen väiksest peale haiglas peaaegu, et nagu elanud, noh, töömõttes ka alates 14. eluaastast, et aga kui eriala valikuks läks, siis tõenäoliselt valiku nii-öelda kõige noh, nii-öelda otsustavama nii-öelda klotsikese sinna valikusse pani ja kindlasti see, et see tundus tol hetkel ainuke eriala, kus ma saan ise luua oma töökeskkonna. No, sellel on alati kaks poolt ja kõik asjad on elus kahe poolega, et saad küll luua, aga kas see välja tuleb ja mis selle hind on ja nii edasi. Ja et noh, vaatame siis, mis ettekandest nagu välja tuleb. Ot, kuidas see siit edasi läheb? No, nii vist. Ei lähe. Nii. Ma vajutan. Nii, läks. Nii, me oleme üsna vaikselt ilma suurema töö ja kärata siis teinud oma perearsti keskust. Aasta oli siis 2006, kui ma oma nimistu sain. Üldse mitte selles hoones, mis siin kenasti pildi peal näha on. Nõmme mändide all Kivimäel. Alguses oli meie keskuse nimi oli Lembipõlder perearsti keskus, aga aastal 2016 ma muutsin selle nime ringi Kivimäe perearsti keskuseks, sest mulle eos ei meeldi see, et igal pool mu nimi on. Lihtsalt tundub nagu imelik. Et, ja kuna ma ei ole ju ainuke, kes seal töötab. Et, alguses oli sain ühe vana nimistu, kus oli 1200 patsienti, kellest 700 lahkus, kuna see tööstiil neile ei meeldinud. Aasta pärast oli nüüd patsienti üle 2000, et no, nendele siis minu tööstiil meeldis. Et kõik oli nagu väga tore, kuni aastani 2013, kui ma tegelikult tunnistan, et ma võin ütelda, et ma ikkagi kõige selle tahtmiste soovide juures põlesin läbi. Et kuigi kõik mentorid ja koolitajad ütlevad, et selleks, et midagi saavutada või teha seda, mida sa tahad, et tuleb tegelikult mõelda suurelt, et siis see võtab sama palju energialt nagu väikselt mõtlemine, aga tulemus on lihtsalt aastate pärast erinev. Et ma siis üritasin kogu aeg suurelt mõelda, aga see teekond sinna suurelt mõtlemiseni oli esialgu ainult mõtte tasandil. Et 2013 läksin ma siis esimest korda, üldse ma peangi ütlema, et see oli ainukene selline tõsine läbipõlemise aasta, kui ma otsustasin, et meditsiinis minu koht ei ole, registreerisin end sisseastumiseksamitele. Aga Perhi emos otsiti arsti ja ma andsin talle võimaluse 3 kuud ennast parandada.
et juhul kui ma nagu 3 kuuga otsustan, et ma ei lähe eksamitele uut eriala ei õpi, et siis ma töötan edasi. Ja siin ma siis olen, ikka töötan edasi ja Perhi emosse läksin ma ka 3 kuuks 2013 ja olen siiani. Et ma ei saa ütelda, et läbipõlemine oleks nagu noh, selline asi, millest on võimalik alati tööga välja tulla, aga ma olen alati mõelnud seda, et kui vahepeal proovid seda kohta, et kui on natuke piinarikkam, et siis kui pärast nagu vähemaks jääb, siis on jälle lihtsam. Et meie logo on selline ja meie logoks on siis selline meditsiin, mis on see kaarekene. Ja arst siis selline lilla täpikene seal üleval ja all on siis perekond, et see on meie logo nagu mõte. Aastal 2006 oli siis mul üks nimistu, 4 töötajat, 2016 tuli juurde teine nimistu, Carmen Jolleri nimistu ja siis tuli meil juba kokku 8 töötajat. 2018 tuli meile kolmas nimistu, 2017 tuli noor arst pärast residentuuri lõpetamist, mille aastaks tööle proovima, kas meie juures kannatab töötada ja siis võttis nimistu endale. Ja väga hästi kannatas. Töötajate hulk jälle laienes 2018 oli meil juba siis 12 töötajat ja 2023 tuli meile neljas nimistu ja neljanda nimistu saamise eellugu on see, et selle nimistu võttis minu tudeng, kes oli 6. kursusel minu juhendaja ja nagu ma kõikidele tudengitele alati juhendades ütlen, et maailmas on nii palju toredeid erialasid, kus te peate nii kitsal erialal süvitsi saate kõike teha, et peremeditsiin ei ole alati kõige parem valik, aga see on kindlasti kõige huvitavam valik. Ja tema siis kaalus seda huvitavat valikut ja olles algul tudeng, siis astus residentuuri ja 2023 võttis endale nimistu. Nii et tänaseks on meil siis 21 töötajat, 4 nimistut. Endise 3 ruumi asemel, millest ma alustasin, on meil nüüd 5 arstikabineti, 2 protseduuride ruumi ja terve hulk õdede ruume. Et see nii-öelda see kasvamine väiksest suureks on olnud päris, noh ma ei ütleks, et nüüd väga kiire arvestades neid aastaid, aga tasapisi ja ilma suurema kisa ja kärata. Et tänaseks on meil 8000 patsienti, nii et need on siis need meie inimesed, kelle nii-öelda tervise eest me hea seisame. Et meie kodulehe motto on see, mis te siit loete, et tervise võtti peitub meis endas ja teistest hoolimises ja mis kõige tähtsam eluterves mõtlemises ja eluterve mõtlemine meie mõistes tähendabki seda, et kui meil on jalad korralikult maa peal, süda õiges kohas, siis pea võib vahepeal pilvedes olla, aga jalad on nii kõvasti maaküljes kinni, et me ikkagi ei kaota ennast ära. Aga noh, meie oleme siis abiandjatena sama mõtet patsientidele jagamas ja alati kõik koolitused, mis veel on, algavad ja lõpevad sellega, et selleks, et abiandja suudaks abi anda, peab ta enda eest kõigepealt hoolt kandma. Et kui me lennukes lendame, siis meie kõik on kuulanud seda, kuidas meil antakse juhised, et pange mask endale ette ja siis antke mask oma kõrvalistujale. Et sama on tegelikult abiandjaga, et kõigepealt tuleb seista hea selle eest, et oled ise terve, siis on sul ka midagi pakkuda teistele. Meie töökeskkond on väike slaidi sõusin sellest, mis ta meil on, et registratuuri ei istu meil registraator, ega kliiniline assistent tema töölepingus on, et ta maja haldjas. Et see pooltele meid külastavatele patsientidele väga meeldib ja kui maja haldjal on vaba päev, siis ta kirjutab sinna maja haldjat täna ei ole. Et te peate leidma teise tee, et kuidas registratuurist edasi pääseda. Et meil on ühteviisi teretulnud nii lapsed kui suured. Nimistud on meil kahjuks täis. Et ehk siis nagu tulevad need, kes ise juurde sünnivad. Õnneks on meil suhteliselt noor patsientuur ja meie rõõmuks sünnib lapsi iga aasta väga palju, nii et see on meil ainult rõõmuks. Aga selleks, et natukene täpsemalt teiega siin rääkida, tegin ma endal töötajate seas väikse küsitluse ennem seda konverentsi, et mul oleks ka nagu nii-öelda numbreid. Meie 21 töötajast vastas küsimustele ainult 18,
sest osad on siin koolitusel ja puhkusel ja ei jõudnud nii ruttu reageerida, kui ma oleks tahtnud. Aga siit on nagu selgelt näha, et siin eelistatult on ikkagi see kaasaegsete ruumide ja varustuse olemasolu väga oluline 12 töötajale vähemalt. Et huvitaval kombel on see eraldumise võimalus noh, nii-öelda neljandal kohal inimeste seas üsna paljudel, 10, küll osadel on ta olnud nagu kõrgemal kohal ja kindlasti on eraldumise võimalus nagu töö juures nii-öelda lõunapausi ajal teistest kogu personalist eemal olla eelistatud näiteks meie vaimse tervise õel, kes tahabki puhkust ja ei taha meiega rääkida näiteks tund aega, kui ta on hommikul 4 juba kellegiga rääkinud. Aga meil on veel lisaks sellele, et on meil nii-öelda vaikne tuba, mis on täiesti selline kummaline tuba, mille peale arhitekt, kui meie maja projekteeris, pööritas silmi, küsis, milleks sellist kohta veel vaja on. Et siis see vaikne tuba on meil selleks, et kui me puhkeruumi lähme sööma, koosolekut pidama või koolitust kuulama ja kõik räägivad, siis vaikne tuba on meil vaikimisi selline tuba, kus kõik on vait. Seal on võimalik istuda, seal on võimalik tööd teha, seal on võimalik õppida, aga meil on tingimused, seal oleks sa vait. Et kui sinna nagu minnakse, siis minnakse selleks, et eralduda ja puhata. No lisaks sellele, kui me teist pilti siin nagu meenutame, et meie maja asub sellises kohas nagu Nõmme mändide all, meil on võimalik tund aega ka mööda seda parkiringi kapata ja ennast maha laadida, et kui tahaks ikka täitsa eraldi olla. Et selline keskkond on meil siis no üsna nagu, no nüüd saaks aasta aega on meil selline keskkond. Mis siis inimeste jaoks töökeskkonnas arengus väga olulised olid? Et selgus, et tegelikult ma arvasin, et neid huvitab see, et nad saaks väga hästi koolitada. Kuna meil see koolitus on kogu aeg nagu väga oluline olnud ja koolitama olema kõiki utsitanud ja koolitus on meil nagu täiesti no, kergesti kätte saadav kõikidele. Lisaks on meil veel sisekoolituses, mida me ise teeme. Kuna meil on tudengid juhendada, siis peavad tudengid meil loengud, residentid peavad loengud. Et need koolitused on meil nagu üks osa lihtsalt meie elust. Et seega siis see ei olegi esimese koha peal. Et tegelikult ma üllatusin, et kõige tähtsam on just see, et töö on huvitav ja mitmekesine. Ja teine osa, mis oli väga suurelt vastatud, oli, et töö on vastutusrikas ja otsuste tegemine nõuab pingutust. Et see pingutus ja see, et see töö on huvitav, et tundub, et see oli asi, mis pakkus neile kõige rohkem rõõmu oma töö juures. Ja tunnustus. Selge on see, et inimene peaks nagu käima tööl ju sellepärast, et palka saada. Ja väga paljudel meedikutel on see, et nad käivad ju tööl sellepärast, et see on nende hobi, nende elu, nende elustiil, nende kogukond, kõik see. Et loomulikult on palk olulisel kohal. Aga üldsegi mitte kehval kohal on hea sõna ja suuline kiitus. Ma olen täiesti üllatunud, et see oli teisel kohal ja preemia oli alles tegelikult kolmandal kohal. Mis kollektiivi puutus, siis hästi määravaks oli toetav kollektiiv. Et see oli kõige olulisem. Ja kuna me teeme palju kollektiivseid ühistegevusi, siis viimane valik oli see, et kõik need võiksid ära jääda. Ja see kõik panid selle sinna neljandaks, et ehk siis see neid üldse ei huvita, et nad tahaksid ikkagi koos ühteist teha. Kuigi kõigil on ka isiklik elu, aga mingi paari kuu tagant võiks ikkagi koos midagi ette võtta. Mis on minu jaoks on alati väga oluline olnud, on see, et töökeskkond on paindlik. See tähendab, et inimesel on võimalik valida puhkust siis, kui ta tunneb, et ta vajab seda puhkust. Vabasid päevi siis, kui ta tunneb, et sein on ees. Ma olen vaadanud päris viimase selle ajal, kui meil juba rohkem inimesi on olnud tööl üle 12. See on küll nagu haigla mõistes väga pisikene mumm, et aga sellest hetkest, kui meil on olnud rohkem inimesi tööl, siis inimeste rahulolu ja soov teha tööd kasvab koos sellega, kui neil on võimalik kõigel hetkel võtta vaba aega. Mingi päev teha nagu selliselt, et ta ei jaksa, siis ta teine päev teeb hea meelega pisut rohkem ja selline paindlikus töö sees on neile väga oluline. Aga kõik on väga ilus kui siiamaani. Ma ikkagi otsustasin, et ma küsin ühe küsimuse veel töö juures. Et ma olen omast arust loonud sellise keskkonna, kus on kõigil väga hea olla. Me teeme arenguvestluseid,
me toetame inimesi, me anname neile võimaluse koolis käia, aga vaatamata sellele 18 inimesest ütles kaks, et nad on tundnud töö juures kiusu. Et, ja see oli minu jaoks natukene selline negatiivne üllatus, kuigi ma olen teinud nendega arenguvestluseid, siis ma tegelikult sisuliselt tean, kes need kaks olid ja mida nad tundsid. Ja mõlemal juhul seda kiusu tundsid nad sellepärast, et nad tundsid, et neid liialt kontrollitakse. Et ehk siis see on nagu meie järgmine ülesanne, millega tegeleda, et kuidas kontrollida inimest nii, et ta ei tunne, et see on kius ja temale suunatud, vaid see oleks kuidagi konstruktiivne, et ehk siis on kohti ka meil, millest õppida. Aga me üritame lahendada neid asju, et me koolitame, siin on näha meie loenguruum, me räägime, me anname inimesele võimaluse vahepeal pikali visata, kui ta ei jaksa, me teeme ühistegevusi, et me tunnustame ja meie seast päris mitmel arstil õnnestunud saada siin, üks tohter on meil aastaarsti tiitliga pärjatud, kaks arsti on meil saanud Tallinna tervishoiutöötaja aumärgi, et sellised väiksed tunnustused ikkagi loevad, et mitte see, et kiida lolli ja siis loll lükab nagu lõhki, mitte selle mõttega ei ole need mõeldud, aga selline väike tunnustus siiski neile sobiks. Ja ma palusin neil kirjutada lõpetuseks, mida nad nagu tunnevad meie töökeskkonnas, sest hetkel me oleme nagu natukene sellises kehvas hetkes, meil on neli nimistut, neljast nimistust siis üks on minu oma iigel nimistu, ja siis ühe nimistu omanik on Riigikogus ja kaks nimistu omaniku otsustasid sünnitama hakata Eesti iivet tõstma. Et ehk siis 8000 patsienti ja põhikohaga olen mina, aga selle pluss on see, et mul tegelikult kohe sellest hetkest, kui meie noored kolleegid otsustasid Eesti iivet tõsta, õnnestus leida tööle kaks täiskohaga perearsti residentuuri lõpetanud spetsialisti, nii et ma ei olegi üksi. Ja tegelikult isenesest see töökoormus ka selle neljanda nimiste puhul on väga kenasti meil asendusarstidega kaetud, et ma ei saa nagu ütelda, et ma peaksin nüüd üksinda kuskil lõhki rabama. Aga see annab nagu selles mõttes toreda tagasiside, et meil on erinevatest kohtadest tulnud inimesi, kes töötavad ka mujal, ja siis ma palusin neil nagu öelda, mis neid motiveerib meie juures töötama. Et siin on selline väike ülevaade, mida nad nagu ütlevad ja mis tegelikult kordus mitmel korral, et väga paljudele sobis see, et meil on selline kollektiiv, kus ei ole kindlat hierarhiat. Et meil keegi ei teieta üksteist, meil on selline sisekord, et me töötame meeskonnana. Et meil on ühteviisi tähtis meie majahaldjas, kui kõik arstid, et kellegi küsimus ei ole rumal ja me üritame mitte reageerida selliselt, et ah, mis sa aga küsid nii lolle küsimusi, et seda me üritame mitte teha. Ja noh, võt see sama kaks kiusujuhtu, mis meil seal kollektiivis olid, et need ei olnud õnneks küsimiste peale, vaid need olid lihtsalt sellepärast, et oli liigne kontroll ja noh, tõenäoliselt sellega tulebki tegeleda. Ja mis on ka hästi huvitav, et mis oli selles esimeses ettekandes väga hästi välja tuli, et ravivigu ei julgeta nagu näidata ja rääkida. Et see on üks selline uus süsteem, mis tuli meile koos nende noorte tohtritega, kellel on ka sõna õigust kõike asju öelda ja me oleme hakkanud registreerima nii-öelda potentsiaalseid ohtlikke patsiendi ohu juhtumeid. Ja me arutame neid reaalselt nagu supervisioonina koos ja tegelikult see on väga arendav ja see isenesest nagu patsiendi seisukohast on väga turvaline, kui me seda teeme. Ja mulle meeldib see, et mitte keegi ei viskle siis nagu nii-öelda selle haiguslooga, et issand, mis sa tegid või niisuguseid asju ei ütle. Et aga kui me nagu räägime, arutame neid koos ja kui näeme, et on kuskil vaja koolitust, siis me tegelikult seda koolitust võtame endale ja ma loodan, et meie juures on patsientidel selle võrra ka parem. Et viimane punkt, mis siin on, et mind motiveerib töötama hea töökeskkond, mille moodustavad toredad inimesed ja hästi korraldatud töö. Et see hästi korraldatud töö osas ma ise tunnen, et ma teen täitsa pai endale vahest,
et seda ütleb meile üks arst, kes on päris pikalt suures haiglas töötanud, et talle meeldib see, kuidas nii-öelda, ta alati ütleb, tõi sellise võrdluse, et meil keskus nagu tuksub, et kogu aeg on näha, et vereringe on ja tuksub ja töötab, et järelikult elab. Igal juhul lõppkokkuvõtteks ma tänan teid. Ja tahtsingi ütelda kõigile sellise lõpusõna ja homme hakkab sügis ka vist, on vist õige või hakkab juba täna, ma ei tea, või juba hakkas vaja, ma ei tea, aga loodame, et tuleb ilus sügis ja see soojus kestab edasi, et kõik meedikud oleksid üksteise suhtes andestavamad, enda suhtes paindlikumad ja siis me suudame ka seda teistele pakkuda nii oma kollektiivis kui patsientidele. Aitäh! Aitäh, Lembi. Mul on palve, kui nüüd on Lembile spetsiifilisi küsimusi, siis esitame need nüüd, sest et pärast on võib-olla võõrkeelne voor, et Lembi arvas, et ta tunneb ennast praegu paremini. Ja, et minu ingliskeel ei ole lava küps. Aga eesti keel küll. On kellegi küsimus. Ja, ma nurga taga võin rääkida ingliskeeles. Mulle tundub, et küsitlustes saab palju kasulik infot, et me äkki peaks mõtlema, et mingid küsitlusi kuidagi keskelt korrada. Aga seda ma tahtsin öelda, ma tegelikult unustasin teile öelda, nagu noh, ma ei ole nii tubli, et ma oleks harjutanud eelmine õhtul oma ettekannet. Ma oleksin päris närvi, kui ma kuulsin, et inimesed harjutavad ettekannet. Et, aga see on üks selline asi, mida ma tegelikult soovitaks kõikidele osakondadele, haiglatele, igale poole, et tegelikult võiks töötajate seas sellised küsitlusi läbi viia. Et see annab hästi palju informatsiooni ka ise ennast parandada. Ja leida neid kohti, mille peale tegelikult võib-olla igapäevases vestluses ei tule ja noh, mida näiteks ka üks-ühele arenguvestluses ei pruugi keegi välja tuua. Aitäh. Palun veel küsimusi. No nii, tundub, et küsimused on leidnud vastused kõik. Aitäh sulle, Lembi, ja üks väikene meene arstide liidu poolt. Ja ma pean vabandama Ülli ees. Ülli suutis nii siduda need mõtted, et mingid tühised väiksed kotikesed on meid. Nii, ma palun nüüd ettekandjaid sisse kohad toolidel ja katsume tõmmata nii-öelda tänase arutelude otsad kokku. Nii nagu alguses nimetasin, et ega tänane üritus ei olegi teine eesmärki leida mingid häid või universaalseid lahendusi. Oh, sorry, we promised to make conclusions in English, sorry. At the beginning, I said that the task of today's conference is not to find the solutions for every, you know, unpleasant problem we met in a working environment, but we have to try to open the problem at first, and then if it's possible, I think especially you showed how it's possible to solve these problems as well. So it's a long way to go, but still, I mean, it is important. The problem is there; it's pretty sure, and. What are we, I mean, what should be the next step towards solution of that kind of problem? Maybe I will start from Preet, who really showed us a evidence-based, let's say, approach to this problem. Do you have some specific notes to tell us? What we should do? I think the first thing that we should do is not despair, because that's what I felt in the healthcare system these past few years, is that there's a sense of despair that we can't fix things because we don't have enough money in the system. And I feel that in waiting for central solutions for the government to increase how much GDP per capita we are spending on healthcare or increase the number of spots in medical education,
which are all things that need to happen. But in waiting for that white ship to save us, we forget our own power and what we can do to fix the issue of healthcare workforce churn. And here I really would advise everyone to take a page out of Lembi's book, which is to think, what can you do in your work environment to make it more motivating for people to stay? And I look at myself here, who I work in one of the largest hospitals in Tallinn. I think there's a far more than that we can do for the healthcare workforce as a hospital than any government agency can do for us. And in doing this work of making healthcare better for healthcare personnel, my focus, first and foremost, is on leadership. Is that I want people in power, the people who run the departments, the people who run the clinics, to be the kind of people that care about healthcare workforce well-being. And that means we have to also, as a hospital, put a lot of emphasis into finding, training, and promoting these people. If I may, specifically, one more question to you. As we heard from Maltese experience, they propose to limitate the time of the being, head of department or clinic, whatever. How do you think? Is it right way to go? 100%. That's what we've been doing in North Estonia Medical Center for way back when, is that we have a term limit of 5 years as an executive or as a clinical lead. It's actually embarrassing that I don't have a term limit. I run a support service and I don't have a term limit, so I'm going to be my own term limit at one point. But or I will get fired. Anyway, I absolutely support this because, again, there needs to be an influx of fresh ideas, and at some point we begin to repeat ourselves and stop to develop. This is not universal. Some people can be in the same position for 20 years, 30 years, and still live and breathe change. But for most of us, it's nice that every 5 years, we take a break and open up the pool for other people to take over the reins of leadership. Thank you. I think the same has happened in Tartu University Clinic. I mean, the limitation of contracts in a leading position. Yeah, I also feel that it was a right step to do, and in Tartu University Hospital, and it was done actually jointly by involving the medical association there. So we have been a great part of the building the new career models. And indeed, being a professor doesn't mean anymore that you have to be also head of the administrative department in the hospital. And you have, Martin, experience that really helped you. I didn't understand what you were saying, but as a psychologist, I've seen very nice people. As soon as they become the boss of something, they become nasty, or the Faust, you understand? They become very controlling, very arrogant, very, very, they don't compromise, very hard-headed, and they become toxic. You understand? So they become, as long as they were young doctors, they looked like normal people. Now, my father used to quote, I don't know whom, they say, absolute power corrupts absolutely. So the idea was, one, to separate functions, so you dilute the power automatically. So if you are in charge only of training, only of clinical care, or only of administration, your power has been divided for three. Then you have to, I always say, the best advantage of having a democracy is that you can change people peacefully without causing blood or feuds. So if you have somebody who's bad and he has a term of 3 years, so we have, for example, the directors of training have 3 years. The clinical departments, they have 4 or 5, because to implement certain things, you need time. They understand? So if they are bad and they have a time limit, it's easy. And when you separate powers, so in a department, so I am the head of pulmonology, the clinical lead.
then there is the lead of training. We have to work together. Otherwise, we won't function. And then we have the leads of the younger trainees, which we are not those who are doing pulmonology, those who are doing the post-registration, or those who are doing the core medical, who have their own administrators. So I found that once you dilute the power, everybody remains a nice guy because he can't afford. He's got a tithe limit, and if he doesn't cooperate, he ends up with the others turning against him, and he ends up without young doctors, for example. If we have people who are not performing, the simplest thing is you don't give him doctors. So he has to do work himself. And then he starts thinking that, you know, there's something wrong with him. So dividing the power and time limit, I think every democracy, nobody has a government forever. Nobody is a minister forever. So I think time limit, we found it very beneficial, that it makes things much more harmonious, that people have to be nice and friendly. Thank you. Builds up also the teamwork. So teamwork, what we are saying, so let's say I have a team of four doctors. Since I'm the boss and I have a lot of the responsibility, I have a specialist, a resident specialist who works with me, and the other middle grade and the lower grade. They depend on me, but I depend on them. So if I try to be reasonable, so I respect my trainees, I help them. So by helping them, they end up helping me. But I do it because I believe it is the wrong thing to do. But let's say I was selfish. I just look at my interest. If I don't look after my trainee, they start taking sick leave. They start, you know, grumbling, and they start So they become less productive. So on one side, it's the right thing to do. On the other hand, the teamwork is essential. Otherwise, I can't function. Do you understand? Now, having a boss who is responsible, for example, we have the clinical director of the Department of Medicine, which is 2/3 of the hospital, but he is doing strictly connecting the heads of the specialty. That's all he does, because, do you understand? He's like a chair of the clinical leads. So at least our experience was, if you dilute time bar and democratize, it's more likely that people cooperate than if they are. To be fair, we have had 3 clinical directors where they had what I call a Julius Caesar. So all the doctors in those departments, they wrote a letter: we don't stand this man anymore. And the ministry and us, we agreed that even though it's not their term, they have to be substituted, because you can't have a whole department of 30 people saying, this guy has, we've had enough of him. And basically they were bullies. I don't know if you were discussing bullying. So I said, this or shut up. You understand? And that's not one. So one thing of doctors' well-being is to have mechanisms in place to prevent bullying, promote teamwork and friendly behavior. But once you get a bully, that there's a mechanism to remove him. And when he is no longer the boss, since he's paid additional money for being the boss, he loses money as well, not only the power. So it's like Pavlov. There's gain and pain. I'm not saying this is a recent development. Before, up till 3 years ago, and I've been 27 years in the minute, these big heads of department, they used to have political connections in all the parties. They have highest-ranking civil servants who are their patients. It's very difficult to touch them. But now the politicians say, no, I'm not going to protect you and look bad myself. If you're delivering a bad service, you're pissing off the doctors, they have no objection. They ask us, what do we think? Because if they say we're going to cause trouble, they're a bit worried. But if I have 30 members who write a letter, who can't stand this guy, I stand with the 30 members, not with the bully. Thank you. Uli, could you tell, you as an experienced psychologist, do you have any experience
to consult some healthcare organization in headhunting process. Subject is most hardest, I think, as I have been studying in this, as I've been studying doctoral studies, this leadership, and I have trained leaders a lot of also. But if we are taking from the history, then one good example, and I think the only way how to lead people at all, because people resist responsibility. They don't want to be responsible for things what they are doing. And there was explain? Huh? I'm not understanding. They don't want to be responsible for what? No, people don't want to take responsibility for their own, for the things what they are doing, or do you understand? No. Continue, but I'll let you finish. And then the one way by my mind what I have find which works the best is, there was a Swiss general 200 or more years ago, and who came out with such solution in war situations, that the situation is changing so quick, so he couldn't see forward what will happen next. And then he decided that if he will explain the main target or the final result, what he wanted from the soldiers, but give them like free hands how to reach that. But that means that they have to cooperate with each other. And it's very interesting. I have seen more than 1,300 organizations. Every organization looks like its leader. And the good leaders are just our people, actually. But they can listen to their best counselors and advisors what to do. And they trust to their people, but with trust, there is always the problem that people always are making mistakes because we are learning through mistakes. But if you don't trust, then you will not give them possibility what to do. But if you will hear, and the best leaders actually, they hear, they listen to people, not speak to people. And if you want to motivate, there is a very simple rule. If I'm asking from you, what do you think? How would you do? Then I'm making the sale answers personal. But people are made so that for their own thoughts, they are going through the walls. That means that you don't have such much work to do. Let's say so. It's very simple, actually. And then it's more likely this cooperating. But if you have inside one person, like I spoke, the antisocial personality disorder, they always will ruin just this organization. That is a problem. There will be distrust and so on. So try to avoid such people, and to avoid such people, it's very simple, because if they are coming on the work interview and if they knew all the answers, then it's a red flag, because our nervous system is too high and we can't give the right answers. So can I just, just short, we do have this, what we call this, now I'm going on the trainee grade. Mm-hmm. We do have what we call dysfunctional trainees. Not that they are not good academically, but they're having the wrong attitudes. Mm-hmm. That they don't team up with their colleagues. They don't communicate well with patients. Mm-hmm. And that's why every trainee has an educational supervisor. Mm-hmm. And the educational supervisors go to specific courses. We bring British tutors to train the educational to see which are flags. But if he says he's dysfunctional, he refers him to a psychological team who speak to him in a professional way. Mm-hmm. But on the other hand, the training coordinators or the trainers, he is now
his head is under the block, is change mm-hmm. or leave. Mm-hmm. So on one side, he's offered professional help mm-hmm. to develop, many times to mature, because many times it's a maturity problem. They have more responsibility than their character can take. So, but if they don't listen to the psychologist, they do not change. They're out of the training. So there is also the stick is not only the carrot. And unfortunately, that's what I see. Some people we had to do. Mm-hmm. But then I was speaking with your government. If somebody is kicked out of the training, there is an appeals board. Mm-hmm. Because the other side of the coin, let's say consultant A likes girl B, and she's not as nice to him as he'd like her to be. Mm-hmm. So he makes a bad report. Mm-hmm. And these things happen as well. Mm-hmm. There's an appeals board. So she can go and appeal. Mm-hmm. Thank you. If there are any questions from the auditory? Yeah, Michael, please. Well, take the microphone, please. Thank you for a very nice presentation from everyone. And actually, I'm very thankful, Uli, that you have brought up this topic about corporate psychopaths in medicine, because psychopathic personality traits are never considered a pathology. It's not as you know a psychiatric diagnosis, but this psychopaths exists, and they are usually climbing up in the pathway to get the highest positions, and then they actually form the culture of the firm or company. But the other thing what I wanted to say is that in Finland, actually, all doctors who become doctors have to be trained in a leadership course. So not that all will become leaders in future, but that they are prepared if they will be leaders. And the other thing is that they would know how to play in a team. And they would know what is the role of the leader and actually how to play in the team. In Estonia, we don't have that. And if some people are doing a great job or some science projects and get PhD, they get promoted to become a chief or head of the department. And then they don't know how to lead, but actually they start to parent their colleagues, so they because they have this role that how their parents were controlling them as a child. So maybe we have to teach leadership to all doctors who become doctors. This is one point, and if I compare it to the Finnish medical education system. And the other one was that I started with was the culture that the general practitioner or family doctor showed that how she has created and maintained the culture in her clinical practice, that is more natural and more easy to create a new culture than to go and change it in a bigger organization where there are 4,000 or 5,000 workers. And now there is like politics are thinking that if we put all the hospitals together and make a new hospital in Tallinn with 10,000 workers, of course the heads of this big corporation will be the strongest and biggest psychopaths of all who go through all the others. And at the moment we have many smaller hospitals and there is a variation of cultures. So if you're not fit into one hospital, you can go to another. But if there is only one hospital and one toxic culture, then there is no option or alternatives for the doctors. And this may be a new reason that doctors want to leave. Thank you.
I think one thing we learned today is when Martin showed us that the Maltese doctors, they get paid from 3,500 till 7,000 netto. I was wondering that we are just talking about brutto salaries, but my question is actually, would money help us? When we are going to pay, for instance, which is of course my dream only, when we are going to pay as twice as much to physicians, I'm not so sure that that will solve our problems here. It helps a little bit. So just to correct. Yep. So the youngest doctor is getting 3,500 netto. The oldest doctor, which will be my age, he's getting the 7,000. So the trainee, do you understand? He is not getting 7,000. This is just to clarify the fact. So money is part of the solution. It's part of the solution. The trainees, and you see from this course, when they scores how important it is, they voted most strongly. We want one structured training, and we are going abroad because of the quality of the training. So you must provide the trainees one good remuneration. We usually don't use the word money. We use this Latin word, remuneration, which is more polite. They want structured training, but they want high quality training. And that, what did we do? We looked at the UK and we reproduced their system. And we set further exams in the younger generation. We are part of the UK system because the problem when you are small, and I speak about Malta, Estonia, slightly bigger, we do not have the administrative capacity of the big countries, neither the brain, the total brain power of the big companies. So we have to learn from their mistakes and hike on their bus. This is so we did not invent anything. We copied. Now you would tell me today, the UK has the worst system for junior doctors. My daughter just spent 6 months in the UK and she came back quickly. So, but we reproduced the 1990s model, not the current model. So, just one last point, leadership. I've been now 27 years in the medical association, INDREC. Is a similar species. If you ask me, where did I learn leadership? I didn't learn it from courses. I perfected myself or I removed some of my imperfections. I learned it from sports and from social activities. So when you play sports, he gets angry, he loses morale, he doesn't like training, and you see how the coaches address. And so many times our medical students, they're nerdy. They study. And they don't do sports. They don't participate in social activities. And that, when they mature and they are in a high level of responsibility, as you are in the medical profession, sometimes some of them are not prepared. So I encourage the doctors who work with me, what I call every day, the obligatory coffee break. So every day they must have their coffee break with me and socialize with me, not to learn, so that we're nice to each other. So is there any question? And I'd just like to follow that up, because the last few comments I think were quite relevant. Your question whether money would help us, the answer is of course. Money can always be put to good use. And I think one of the best ways that we can use the money is actually to gear that towards training and remunerating the people responsible for training and mentorship, as they do in Malta. I think that can be very powerful. But at the same time, money in itself does not make you people. So we can pay people more for doing traineeship activities, for example, but that doesn't actually give us more trainers if we don't have more doctors. So that's always going to be a limiting factor for us, is that we're not going to be able to produce enough doctors and nurses to make up the demand that we are creating on the population side. And there's an analysis done in Sweden which said that by 2030,
every other person entering the workforce would have to go work for healthcare if we wanted to continue providing the same services, and that's ridiculous. So it's obvious that aside from money, which we, by the way, don't have right now, we need to reimagine the way healthcare is provided. And I just wanted to come back to the comment made earlier about leadership. I think that is so important, that they actually train physicians in leadership in Finland. They also train physicians in leadership in NHS. There's a whole academy geared towards leadership in the NHS. Well, at the same time, in Estonia, this is the remit of private training companies who ask quite a bit of money for that. And it is accessible to very few people. So I think that's definitely something that we could do with our money, is actually provide more leadership training for physicians. But while we wait for this boatload of money to come in, any moment now, Patrick, I think we also should look at the resources that we have currently in the system, which we are underutilizing. And I'd just like to point out something that gave me hope recently, which was I'm currently a strategy advisor for the Estonian Association of Medical Students, who are making their new strategy for the next 3 or 5 years. And quickly on in our process, we agreed that the most important focus of the Medical Students Association, which gathers most of the students who enter medical studies, is training soft skills. Is that we become members of a Medical Students Association so that within the 6 years that we are medical students, where we actually do have some time on our hands, we already learn the skills of leadership. And not just through a training, but through actual practice. So I think you need to support your medical students. Absolutely. I just wanted to support that. I also feel that actually a bit of soft skills and leadership skills is required for every medical doctor, and not just administrative leaders, because you have to acknowledge that you only function in teams, and those teams have to be non-hierarchical. And you need to know how to motivate people. Yeah. What Maigo did say, I mean, I absolutely agree. And we have with Ulli a common good friend in Finland. He is an Estonian guy who is going to retire right now. But he told me once that the best training ever he had went through was a leg into Hallinto course in Tampere. In Finland, so he ended up in Helsinki city hospital chief of psychiatric. I think that that's very, very interesting. When I was studying this leadership, then I had one bachelor student who made this work, a dissertation, and we studied more than 100 leaders and asked from some the way they behaved at the age of 5-6 years old. And the idea was, can we predict when looking at the children how they are playing and communicating with each other, who could be the next leader? And that's one thing that leaders take responsibility already as kids, not just ones who are screaming or saying that he did or she did, but they are just taking this responsibility. But people respect if you are taking responsibility. And if you are taking responsibility, then you can make the decisions. So my very shortly said is, trust yourself. You don't need so much trainings. You have the common sense logic, because there is no methodology how to lead, I can guarantee you. I can guarantee. It's not possible to say that do so or don't do it. But if you know the basic rules of human behavior, then it's much easier for you to understand others and yourself. And then it all starts. That's can it. Can I react? Yep. This is so part. Why does the government dish money out? Why and when? So I will tell you the marketing I used. So the state of Malta is obliged to try to give the Maltese people the best, highest level of healthcare. Mm-hmm. So very simple. You need to have enough doctors. Mm-hmm. But we will go out of our way to make sure our doctors
are comparable to the best in the European Union. And we will spend money so that you, Mr. Citizen, the voter, will get a better service. Mm-hmm. And they have no problem selling this concept because everybody who comes to hospital doesn't want shitty doctors, they want good doctors. So investment in medical education, for me, at least in Malta, with our local politicians, when I said, you express, I want to give the Maltese citizen the best possible healthcare. I need enough doctors, and I'm to give them the best possible education. And as I said, when they reach the higher levels, we send them to UK, to America, to wherever we need to send them, because that level, we don't have, I say, we play in the Maltese League. To play in the Champions League, you have to go to the Champions League, and they have to go abroad. So that's our marketing. Then it's up to you to decide. Yeah, and I would agree that it's a good pitch, and I think that many of the people in this room have made that pitch to the Estonian government. And I think in a way that it's working, and we're going to continue pushing for more funding for the healthcare system. I just really wish Estonia were an island state, which is not situated next to a belligerent Russia. Because right now, when we talk about funding, we're talking about increasing defense funding to 5% of GDP and not increasing healthcare funding to 10 or 12% of GDP. So unfortunately, we're a bit hand-strapped in ways here. But why do you, because, excuse me, can I just, I never talk about money. I talk about quality. I talk about standards. I talk about efficiency. Money is not my, do you understand? When I ask for money, I do it in private. Do you understand? I do it in private. So I express these principles in public, but in private, you know, if you want good training, if you want good players for your football team, you have to buy the best players. We'll stop. So basically, we're going to have to invite you to government to make the sales pitch for us. But this is everywhere. And you have, in my opinion, I've had some conversations with your minister. She seems a very intelligent person. And I think that if you make the right arguments, because she feels that she owes the impression I get, that she feels she wants to give the Estonian people the best possible care. And if you put it in those terms, I am confident you'll persuade her. So thank you. I think it is time to try to conclude. And I believe that we did today a little step forward toward the, actually what we really did, I mean, we were talking about the problem exists there. We know that, we realized, and that we are just looking what can we do? And the same proposal that we should address to the training, leadership training. I mean, this is some important, what even medical association can just support at least. And we have to take into our table discussion. And just to try to be more optimistic, Martin might remember in March when we hold our CPME General Assembly in Ljubljana. That was a major topic, how the public media attacking a medical society. Societies, it's not a one country. At that time, Slovenian doctors went strike. I don't know what how things are going. And they said that all the major media houses have turned against the medical association. Right. And they are comparing even with Hamas. This is something awful what's going on. It's our great pleasure to, you know, stay away of that kind of behavior. God bless us, and we never see this that kind of situation. Indra, I am quite aware of what's happening in Slovenia, because sometimes they speak to me. But my advice is, I never talk of money in public. You understand? Secondly, and this is an opinion I haven't told them, I speak about medical association. When I started, I thought that if you threaten strikes, do strikes, you can squeeze money out of government. It doesn't work. The government wants to show, nobody's going to blackmail me. I show them
that I'm a strong government, I'm not afraid of you, yes? The sugar cube and the nice appetizer will work much more than threats, than strikes. I can tell you, when I was elected, I first organized a six-week strike. And we got this, what they got, 10% increase. And then we reflected and we analyzed, and we said, for the effort we did, we didn't get 10%. It's not going to change anything. We need a culture change. So the marketing should be aimed at the psychology of the government, that we are on your side. We will help you make the Maltese medical service comparable with the best EU countries. So, and that's an argument. They feel okay with it. We're going to work with the doctors, and we're going to give you better healthcare. Yeah. Mm-hmm. Thank you. Let's conclude here. Thank you. Agree or disagree?